Wakirevia mwanja murigire Gatembe TV aseri tukiriga ria Ijumaa tariki 22 karibu sana imeyo murobirega abwetwaniri ndetse tunyara gusanga naye igati yari agendete gukorekana ase chinsemo oime yense ito ya Kenya kubwa muno aigasirira ari agusine kero kurigiriria na mange agendete koreta umuchando gusina mange agendete kungusa na boigo kwimukia guse kuwokia ebirengererio by'abantu na boigo namange gose nabange baganetie obukonyo chinga kibune chiga nabange basireti abamwabo nabange wetera amakongo o croise chinsinyo chonsi ane muno koregase orogongo rwagusina tukurigire croise serikali nene naro namange agendrete ane muno ekirorute buna bono omusikeri gadigashakwa na nyarite koirana aiga asensi ya Kenya elio waka siasa ya obuchori oboke oseba elections echo chira chego kurekana amatuka make ale obosio moncho murigera seritukeriga emiga abande nikoba okendrete ne chikambi chinse monchirororo chikendete gukorera chikambi ane monase chikanisa chegi Adventista tubate chikanisa bona nonye ne cha Baptist abo bagendrete chikambi chabo ase chikanisa timetinga aye kwanyorite eribaga ase amatuka yaiga wikera kusegutara uchanonse nyorenga ekambi neraro abantu mbabutitaro ase amungana yo kurandi ase amungana yo gusanga enjili nonyara gotegerane bateri abe kanisa yao korende ayo onsi na boko yonyora aiga me ya Gatembe TV YouTube tujara Gatembe TV nandi botambe kokonyorenga ekiro okubwatia umurubiri buno yiga gosekera goswasi chinseme chicha YouTube kwanyara gukuna ekengerekeri gose subscribe chase channel ya Gatembe TV ilinde to gweterwa gose emirobiri miya teko gwetera naboigo Facebook to follow ase page ya Gatembe TV naboigo nyara ko like page yo igo moncho murigire ase birebiga byabono mambi onye omonguro koigorire wakambi muno otali wase okuboka kwanyaranga tolina kiamboli egintu kyokora nyara gukora no gocha bambu yabone kyagera una nonyere zitukure goro rioka nonyere zitukure goro maragoba ndochinga abange mbagendete nonyekero kuri yase mitandao ye ito yekerero nabange bagendete kurira abancho babo bali babanyorire na bono ekiro kutukuriria abasaya abange basire magimabo abana bali ebigori ebike kwanyaranga abantu abanene gusa abantu basiriye amagimabo ase chinjira kire cy'obututukano mbaroro basiriye amagimabo batarwaliti baroro basiriye aseme basokano okorende ase chinka chonsi kiri chikunire ebirebiga byabono mambi koirari bagari abene kobabore nga Nyasaye anyare kubagata ase chingaki bunechiga korende mwancho murigire asensemo yekyonga nchinguru kwa Matilda oyo bo baigwa na Mike Wills kora ase studio ya kabere karibu sana irinde tinyara gusanga sinjira ere eyo bwamo kigima na nekirongo chaka ekyonga mwancho murigire kora chinsemo cha Asombogo ime ya Marane kitutu cha Chenote county ya Kisii kerobono abanyanyimbo bachakire obutuki kubwatekana nayo kole aso mwana oyo mumu murabwe myaka 5 anyari tugosiria obugima bwae ase okugwa sasa anyari tukugwa ase ribwago nabo igokonywa amache goika akanyara gosiria obugima bwae nigo gotebekana ribwagerio nirio kurusia omoromu oyo okobekwa ase chipara korende chinga kicho nigo bono amate yae anyari kubole serikali kubakonya banyare konyora oboene bwa umwancho murigerea Daniel Ontiri ne roboti oro senchira ekubwatia okorosigwa obuya gwechipara ase kitutu cha North imeye county ya Kisii nigo ngora gwachakire kobo motego bw'abantu gotigirwa chingoma nabande gusirie magima nasega kore kyabwangoiga nekene getigwe abo litukuri igoro aso mwana yo mumumbura w'emyaka 53 agotebekana komera chintobe ase libwago ase nsemo ya Sombogo aso mochanga bubwagachi welami koywa koirera gosirio bogema bwaye echingake amenyogeti gwenye gitari konyoro bogwenia nyagosira Broden mundieki omoroki gwa grade gya kane nigo egotebekana asogete kurenka mwabo angachinsa 12 chamagoroba gocha korigia machi yogwesiba echingaki mamo mwabo arangeretwe buno mwana ye ugura singoro kaniambia nilikuwa na kungoja
tufike kwa nyumba kwanza ndio pia mimi nitoke kutafuta maji ya kuoga. Nikamwambia sawa, aenda leta maji na mimi wacha nifanye nikifua nguo. Mwana akagenda. Kante mami sawa, narudi sai. Kagenda koleta renda maji. Kiregeta saa maji na bachete bia. Kamanya kuomera tima iti mwana kia omerete. Kamoye kegenderie kiki abana bakogende. Kegenderie kina kyokorera rundeti. Arundi buchibo ikamoina aresengete narasa machare. Gakwira no korare kegenderie kyo giachitu chia saa maji. Kago chigokerusi tamanya gabwasa kurusi asa machayu igiare ndiba. Ani ingoro nere aba Chinese bakunyete bakurusia maram. Lakini bone ere deep. Kulingana n'imbura rende bunego tubona machayu igare igora si ground. Muntu ntacha uwezi jua kama kuna shimo hapo. Arachete kubwati kegenderie kyo nigiachitu chia mache. Ano nakagume gakarimera. Bana mbali bali ngororo. Abaminyogete bagande mami kuja uone junior wetu amekufa. Nikafikiria ni kama mchezo juu mtoto amekuwa vizuri, ametoka kwa nyumba hajamaliza hata dakika 5 au comes. Kukimbia kweli nikapata kwa hiyo maji mtoto. Wananiambia ameanguka kwa hiyo maji. Kweli mtoto wangu sikumuona. Hivyo ndio vile mtoto wangu alikufa. Mamu mwabo muteba kubo mwana urenge bumukia werwete haso gukora masomo nechira chinene haso gochincha ubugima bwaye na urenge netabingia toko monyora in many cases pose ana grupu mingi ni mtoto tu hivyo mpole ana shida na mtu mtoto mwenye ako na heshima na hawezi kupata kama anakujua akakupita lazima atakusalimia. Grace nigobono aganirie serikali kumukonya omwana ya nyorobo ene nabaiga bagokora emirimo barwe kisababu cyo kurema omochanga angena sabantu bamenyete batabegeti cyarama cyo gukurera abantu igoro y'amabwago ensemo nonyino kugitwa etagitiri kobeka magema y'abantu baresense meyiga sakongo kene kyo mwana onegetoke nasaba bakuri mariyo gabwa samache nabaro babe ansaribu mubero nyegosira ni gokenderete ha sinkendu ya marani egekore gia chakire gotukwa ha soboime ne kyombe kebo bisa bobotuki bobosalia DCI koroiga sombogo imiye kaunti ya Kisii leterane ngoroko Daniel Mwancho murigirira naboigo omusacha yo mubwe miaka 35 nigo bono anyarite gusiri bugima bwae magiga yere gwakwa nestima ebiro balenge usambiriria chichumwa chobwagachi ase chinsemo cha itono egotoka aria ase chinsemo cha mugonga ekaunti ya Kisii nyagosira Geoffrey Atera nigo bono anyarite gusiria obugima bwae ekirarenge kuminyokiwa gocha ase nyagitari eri konyora obo weni murikito Gilbert Kobi norbotiora sinchira engekirano bamenyi bensemo yetono chituka nigo banyora ase chingaki chyokogosia mono magega yo musao yo mobwe miaka 35 abakagosira ugima bwaye negosira Geoffrey Atera nigo arenga ase kebagokyaye yakira rituko kwaereria ase ogusambirire gwechichuma kwagendererete ase ensemo yetono asamaga charenge gokorwa asorgongoruo amambia omukasa norocho batona omukomusana mukaso nabotoa eshide nene sana kiagera karunari nge stage ali toganyete chipigipigi chetu bara tubwate chipigipigi tokogendia na manyakorore egorobeira round yemoroche igora estima ya lipuka kere estima ya lipuka kuno kumyo konene kwa bera siri kulia rero asoyo bitore ngokora kuligeria abana baye estima ya nyara kobagipuka sababu ni mshtuko sana kuona kijana mdogo anajitafutia ameaga. Vile tumeangalia sisi wananchi tunaomba tafadhali, stima ni mbaya. Abo barora ekore kigego korekana nigo baeresire ugoichanika kwabo igoro yo mubasukano iyo on top igoro mwisho so oyonsa ari koererio yo le second oyo le igoro miss
so mutangani oereri oyo kabere omanye gochikoereri oria nekero orio gorabu ate chumeli nigabu orio sako bwa automatically. Tumeona kijana amekufa na nimesikia ati bibi yake alikuwa anaenda Saudi. Sasa anarudi kwa sababu ya hiyo. Owereri w'ichuma chiarengi gusambiligwa samaga chayo nigo okwanyegeria omuriro w'estima asera ini yetete asawo ya Griffiths ebiro atera atema gwetie chume iyo asomuriro mwaka na kumuita kerabu ata oso akonyengusa gochigoro onyengusa ngango chigotabokiere omanye kuruoye kumba egereso e compound ya igora ria segoroba ria ye kumba tachieti koranga obotambe bw'echume nestima ngayere obotambo obo nabubwagera ibwa connect reface yestime wa yeria igoro estimate ya makuru ya connect shock inero ya mwaka umuriro yo molipwa na ndi nabatwaro umuriro monge sana baka twarengera nyombe ya yire ga kinyombe ya wana gochikostuka twinyoranga na kumbe no kumonto olio moya kali bwatiri bacha kufuruta ngara kolde atiri gochigoro tama indose yakunde kwa tia stima eka gukune stima itume yaso getange chibutisa inye eka kufuruta ria kana bwatira koboko oikolia kana tukunyengusa gochime onyora patimba yakunde chinga kichinyinge asamagacho akoba nestima egaeta ogotebererania nguganeirie kobaroro eri gutanga emibasukaninga bunweye bono bogimo gwanya ko bogosira asemuro buri kango tange kana gutera asumbu basuka noyo na nkango muntanya tikoba gosira umabwae onyendirio omusingi oba ogotebererania igoro ya estima gweta nabo igo obwagacho ko kana soro ngoro iga ngori gotereka tembe TV kurwa sensemo yetono machoge burabu county ya Kisii Maritani Gilbert Kobi Mwancho murigerera gutikana anayo omuroberi obo kwagacha University ya Nyamira nigo bono onyarete guchaka bene rituko rigoro magigayo murai wense gochika ekiombe kya banyanyimbo kia KDF ogotenenera omuroberi yo omugima abuko yagacha University yo obwagacho obo nigo bono Mwancho murige niga serikali irache gutumika bilioni 3 nechinuguta isano nemo guse 3.6 billion eliogoika omweri omuriketo Fatgad Gesemba guna gotwerera igoro ya University ya Nyamira Uguchaki wabo bwagachi bwe University ya Nyamira ase skuru ya secondary ya Kiabanyoru nigo muroberio bwoko yagacha uchaka rero bene oyotanganwa n'umuwaziri bw'ekisemi Julius Migosi ogamba abantu bamindudira amatebiga University ye budget yaye yoko yagacha toyekule igera 3.6 billion chipeserenga chibilioni renga isato na nukuta Musina tebe tenga mandegere na megetembe na yura yegese moyo mandegere kayare moya letire ngobabuatira letire Ekiombe ky'abanyanyimbo ba KDF nabo baraje gutenenera omuroberi oyo iga omugima bo kwagacha University eyiga abo asomo Principal Secretary of Defense Dr. Patrick Mariru atebire nigo baraje kuyagacha asobwango. So mimi sina story mingi, amri imetolewa kwa huyu waziri, amri imetolewa kwangu, amri imetolewa kwa jeshi ya kwamba president angetaka kukuja akute block hiyo ya university imeisha. Mimi nimekuja hapa na waziri kutangaza hiyo block ya university itaisha. University eyiga nigo irache korerwa le University ya Kisii abwasomo Vice Chancellor we University eyo Professor Nathan Ogechi akwanera masomo aria University ya Nyamira irache gochakira koenana. We'll start the School of Agriculture and Natural Resources. We'll start the School of Information Sciences and Technology. We'll start School of Education and Human Resource Management. And then the School of Business and Economics. And initially, soko chakera, the proposal ya itwa kare with the young speaker elder tochine commission and tochine commission tora kora ati monto mona mumurojega mujimura weze chati ndabuga nero ko ba organize na naga na ko ba organize
We are beginning with 100 students for each program, but we'll grow. Ensemo yabo abaraya bwo baikirana asomeyega oyoiga bakorawa n'umubunge Onoth Mugirango Joash Nyamuko bagokeire igitambukiro ikeiga yokoreta University Nyamira nige ndogera raisi kwa Muse University mpaka ichega. If there is anything that in the last month to celebrate, ni hii ndoto ambayo imetimia katika siku ya leo. Kumshukuru our president Bwana Ruto kwa imani yenye akonayo na watu wa Nyamira. Njega akina mbegete university mwanda amarende moisonde lakini rende yaachire. Ukiona vyaelea, hii university imeundwa na nani? Imeelea ijaelea. Chingaki echecho nigo muwaziri w'ekisemi Julius Migosi ogamba nigo aboria abagusi bonsi kobamo bona enjira eyemo yokonyora obuyo bonge kurwase serikali enene. Ntego mbwate instructions koromo nene chireiga, and I've told the leaders igandele bimbe ko mugusi bwensi amo. I have been instructed to unite the Gusii people for development. Abagusi nyabutoso mete kabi, lakini yebo somo ulitoso mete wikatuoro kinganda baledaki ekine chinginjo che mumate ndego rukansa ndaisi osomo berera kino soka igo mubweso wanja kansa eso egusi. Hingo reporter Gatembe koroiga kia banyoru ejegotoka imeye wodi ya Itibo ebunge ya North Mugirange County ya Nyamira. Njefa Tigad Yisemba Mwancho murigire bunenjire eyemo yokoreta esiko ya gisiasa gochasegesa kukyo mugusi nigobono umuroberi ochakiwe bene bukobeka egisaku ikiga amo ukona asegikaro ekyo kenyarite ko babeka amo osiko ba reta amo ababwatani kro asechinsagia oime yorogongo rwagusi umuchaki wekirenga ekyo omuske Timothy Bosire nigo bono anyarite kumrana na barai anabwego gukwendera ogochamo nabwego kumuseramo eryo koreta esiko ochase omugusi Paul Kapokara unatwaliganirite robotira sinchira ikobwatia. I thank you for living to your word. Mwachira together for a community conversation. And this a conversation in Tanganyika on record. And it was not twelve. Karatwa kwana se chigurubu chinke. Otwane recognize the things we want to do with the community. First, to recognize our potential. Tunabantaba ngai. Tunabantaba industrious. Tunabantaba outgoing. Tunabantaba daredevil. Na mitule tayari kugenda busyo. Lakini abatuka mami tule individual. Toko genda tuata no nyinya situa menya kuchimuyo. Lakini ngakiri buya tware koba amu. Tobe more secure. Tobe more forceful. Ni leveraging on unity. Egere tuya na chimnegisa. Kia kamera. Nelipare nilike bile yetu kutwara centrally well designed traditional leadership. Ose community leadership. Deliberately deciding well selected, designed, planned central leadership to navigate Yamagana to make it sad. So that in the to sequel in this country. And I'm going to hard working.
Economically, we contribute a lot because we work very, very hard. Our see, as to here now, we got to talk about it, to think of our community, to think of our country. And we must do that. mwancho murigiriria gutigana nayo kubwatikana no commentikana kwi mibacukano yepara asa matuka bwango iga boigo ase okonekia buna aboroki wangwire na bale chisukuru bia nigo bono kiombe kia mang'ana yobosombi ase chipara ime yense ya Kenya ekiombe ikia NTSA bono kianyari kurobekania kianyari kuroberia omusako omotindi guchakira rituko ria rero ase chigali chionsi chisukuru elio kurigereria gusenchikiraneti amachiko alia aganere hokona nabaliki bamang'ana amaya rituko rigoro nigo bono mu manager w'ekiombe ekio arugongo rwa South Nyanza Aden Ada nigo bono anyarete komenta buna chigari chiri chitaranyara kokorerwa oboringori tichiri gochiwanjirwa gosoa ase chipara. There has been a spark in terms of fatalities and increase in number of Kenyans that we have lost on the road, and we want to have a proactive way of approaching this, and through the lead agency NTSA as the lead agency of matters road safety, we are having a free motor vehicle inspection clinic tomorrow, Friday the 22nd of August 2025 at Cardinal Rutunga High School, Musocho. We want to encourage all the school transport vehicle owners, vans, buses, to come in the large numbers. We will have an interactive session. We will have our officers from all the departments, motor vehicle inspection, licensing, road safety. We will have an interactive session with the drivers and also the bus owners, so that we can guide them on the basic road safety preparedness as we embark on back to school. Safety on the roads is a responsibility for all of us. It's your responsibility, also my responsibility, and we have to be proactive and ensure that we do all that pertains to us, all that we are supposed to do. If anything happens, let it not be because we missed to do what we are supposed to have done. Mwancho muriria gutigana nayo ni gongokwira wika chinsemo chia kigogi egotoka ime ya kitutu cha North County ya Kisii ekiro bono ya matemo kurase kinyero kia ngokoro kura chinsemo echo bono yanyarire kuboria abasamaria baya nabo igo eserikali kubakonya irio goikirania ebili ya nyagitari yechisiringi chimi isato chiribu chimi isato na 50 irio gochakone kia buna banyarire kurusia omo ngina bonke yokoro ase enkendo goika bono nigo bono omo berobu mongino yo okwamete ase enkendo ase metinyi etato neno subono korengana buna omolikito Daniel Ontiria gutumanya nase kenyero kia ngokoro ime ya kegogi kitutu cha North County ya Kisii aiga ebuto yarosirie abanyakinyiro magaga yoko yekora asa matuke mye maetire metinye tato nenusu kurwa chingaki chokokwa kumongena bwenkeiga nyegosira Josephine Mukira bona bon kola ntanta ina singi stress chasoira sobongo ime Mukira niga rwarete hasinga kentambe kwirera ya mate yaye egatumeka enibo yonsi babwate nakurwa mapema umutinyu gatanu narimo muberoye nigukwa meta sinkendu nesababwenene nebitoki abanyakenyoro babutire barosire bakire bani tugatole familia na bana nintoja tuaba igaiga tuabuta obotukobogima twabwire tie abwire mpaka bono ni chibone ngomatikoranga na amatatini korengana no mugakoye Naftal Mukaya mongino nigo hasirete nagatiga magega ebill enene yenyegitari asebaganirie goisania shilingi chiribu chimisato na 50 iri mubere oigorero kurwa senkendu bono iga epire nyegitari mpaka yonsi paka mochali ere singeri 300 na 50 bono le na minyokira saba anto na etire mpaka tindo chikende gionsi mo bera benya gitari metinyi 3 for 3 months
bantu bakule kenyoleke baaniwe lakini mubira nabo kwamete mochari asengenjo timbu atinchirende nandi ndakoraki ndarushi mubira uyororo aserio gelimo nigo bagania abarai n'abasamaria baya kubakonya ubatora omochando yo bateba obabolirie toro elio nyegosira nigwe na maskani nani ntwe twarweta sitwalenga gukora chikonda chito ali tauni ya Kisii twale gukora chioteri bono sai nturi gukora kende no tole isiko na bana basinyire kwande skuru na no kuragire go tobero go konkende nge na bakenyuro batokonyire barosire kage toko sabangunde bwesi yora tokonye muisimi gonde bwesi yora andi na bande motokonye gagi mamu mintar mocheli go sento nyale ko batokweli chikonda chito chakira rituko Kurubateregeta seni kiaga tembe kurega se kaunti ya Kisii litrene nguruko Daniel Untiri Kutigana nayo monjo murigereria obobwatani bekanisa ya Light to Live International Ministries egotoka ase omugwa riosiri imya South Mugirango ikaunti ya Kisii nigo bono banyare kuburia obokonyi ase abasamaria eriokoene kia bona gose eriokugora oboremo obwekanisa chinsemo echo gukora nabobwatani abo nigo bono batebire ukugania obwekanisa gotoka ekenyoro ekyo nigo bono korasirie bikorwa byogosaria obotumeki webinyugwa bitanjeri nabo igo koranderia abantu kumumanya Nyasaye umurikito anko Dipo Nasanya Unenchere ya moyo guikerania emiremo yobokoreri buborandia nabo igo gutulia chinkoro cy'abanyabibe nigo ekanisa yomugwa riosiri ya Light to Live International Ministries iyo gutoka imeye bunge ya South Mugirango besokire bono na gusaba bokonyi kurwa saba samaria abo bari no moyo bugwancha ilibanyare ko basira asokogoro mugondo bukwa gache kanisa. My name is Bishop Francis Yakaki. Nimeokoka na mpenda Yesu. Mahali tumesimama hapa ni kanisa Yomugwe huko Riosiri, na hapa Mungu ametupatia maeneo haya na ninaona watu wanapenda Mungu kweli kweli. Hii kanisa limeanzishwa hapa, tulianzisha hii kanisa ni miezi 3 imepita sasa, na watu wamekuwa wengi kushinda hata jengo hili. Lakini tuna changamoto. Changamoto ni kwamba mahali tumeweka kanisa, mwenye shamba anataka kuliuza. Kwa hivyo ni ombi letu sisi kama kanisa tupate well wishers na wale watu ambao wanaweza tupa the hand of support ili tukaweze kumpatia pesa badala ya kuamama na kanisa na watu. Gukwana ekerekyo ni gaba bwatani be kanisa ywe baerera ekerenge kenene gyokugania we kanisa yogotoka asekenyorekyo unenjira yamo yogo toria chinkoro na gokeye bikora byobusalia nabo igo obutumeki bwa maryogo atancheiri watu wanitakirite nyumba mumuntu asenginje tu abure tunga itogoti kusasimira tukaranto gutigo gutulika tigatoka ende mumuntu tuaberoro twakora usirikororo twakora twaira na nyumba chetu lakini Nyasaye umuya otorusiri ororo otoretire twabere tukugura gaiga iyo yaringi munituka twabere giosikiga iga matuko makaigo lakini rende twarorire aba esinginja abantu babwatu kugani abantu batira babera abange onagatuka karinde nakitokora asege kakiemetyenye tatobono nigo baroriro gonchoririo konene ase chiamate echibono chiabeire chikonyorogo semeria nabo igo gonchoria magimabo asa matukankyo okonye tokurigia ekiagera abantu banyasaye batamire gocha megaiga lakini na asabugara gote no manya no boli monata gete chibesa abantu banyasaye batamire gocha maana andi mbabwato moyo bugocha megaiga egere Nyasaye bakonye yo gukunu ngamo chando nora atokonya gere togendere ntiri ejera akonya abana bakurumagega ekonya bagutinda ekonya batari gutinda egere bachi nyumba ya Nyasaye okubulia kwabo okonene nokonyora ugusiria ili banyale kurandie nchiri ili abantu banyale kumumanya Nyasaye nabo igogwe atanana no gokora amabe. Kulikuwa na wakora kadhaa walikuwa area hizi waizi, kulikuwa na wengine walevi sana. Kamoranje gakigo tu asabire motokonye togenda ringana rya Nyasaye ono gusaba kwa nago temanga gaki oyora kununo moyo Nyasaye amanya Nyasaye gokorera gaki atokonye. Kuripoteri getaseni kia ukia getembe kuroiga Riosiri gutoka imeye bunge ya South Mugirango
me kaunti ya Kisii liane nkuru kwa Dipon Asanya. Naboigo abamenyi bekenyero kya Musobeti ime ya Bubaracho ewadi ya Kiogoro kaunti ya Kisii nigo bono besokirie naboigo kogokera okobao kwa mache ayo nyarekoretwa n'umunyakinyoro oyo mugwitira ase chinguru chimanyakanete buna force of gravity amacha ayo nigo bono abwatire korwa chinsemo cha Nyamwaro Musobeti meye kinyoro ekyo kya Nyataro bono ayo aretire korwa chinsemo echo nigo bono abamenyi abo banyarete kogokera egetambukiro ekyo naboigo kobora kose goteba buna ebikoro buna ebyo ebiya biri bigokonya abantu abanyara kwenyorera amache asinchire ire yabene kigimumurikito Gilbert Kobi okuwa mache naenda macha mayane gento ekenene ekyabamenyi bense mu baracho bagokeire nyuma y'umunyakinyoro oyomo kwirwa bo ikiranu na korosia amache akonyara ko bagakonya abanyakinyoro abo atumege tubumanyi bwaye igoro ya mache yataka kubwata korwa aso uruchiro ra sensemiyo kuyalenta elyo gokonya agokonya mwaye asuko yangusa gwetera chipipe kali ali yangusire kwa kunestima kolende abocha negenta ko esere na force of gravity asuko yanya ariko bakubekira abanyakenyoro bagotacha separa irange na bwoye kiri tana begete kabika isabo amaja yaru cha umira nonse ekara umira ni ronsi injira nero kobeka kwatiga space akambia wakakagaswa kera kambia gasoire kama nyakufosia macha yuka una macha yeso eso mutungi olime akolani tu the pipe hiki ya mnyokire 50 meters a produce a pressure na komenta kwa 100 meters amente ona kwa 200 meters abakulina katunu ine ninki kya muriretere okora yonsi kerna lingi na rekoro na bwate a greenhouse atite ne chiombe atandikite sana igoro ya maji ngakinga koranyora maji ilinde nkorire mirimo iyo nkaruwa ronga ake sabu nganyora nga njirate yo konyora maji serikali tayonga isimantu kuri masito gaiga intunge kiarenga korengana nere abayiboli bali ababwata abana bakorire chisukuru nigo baganiriye kubaho basemya no gusegeta bogo cya kwegera ubumanyi bonga bunobo elyo gokonya mirobiryo ende yansi batungetie aso kwororo byo bwerania ase cinga bamenyete abantu bondo bonse bali bagosemya abana bakwenda bondo chikosi igoro ya maji tigabaegere igoro ya maji na yansemo ya gravity arangusukuru ase aike asatake umuntu nabura nyara bwatekera mekanene no ayetu bwati nyombe iyo obeke chiliki aboko sabira liki koruga alyo biko chibakawo osabira barayi bacolire nabugo babwato kuganyo kuya wesokya na kubakonya abananchi asemero buyo engabune ya magendero emekemeka so guchukinya ebirengo bya magendero abantu bagwota mbajite bakanyara maji kara gunya witekaliyoka bakaka maji ayingonye bwatite amaje na ya company ya serikali mbegitega abantu bakunya kubuja yanda kunya wikama abantu bakabakani ngayitari maji ya serikali anu maji ya serikali tanya kuita sita iga maji ayu asanya ruseti ndoje unasega nigo umumenyi uyo iga arosetie ebintu byogokumye una mache agocha gochinyomba nabo iga arostige tacho gochase nyumba yaye asoda jana ko bagukagira bo iga karosia amacha akonyuruka gochase bagunyara ko bagwesibiria asege tambukuriyo kwororo byo werani wa macha asomuchyoye otandene amacha ye karona rice ko gali ngakingo itere no nyoro tuwa ko tendiri kujara ko buja maji kurusko ngarenta nganyabike rusumo ngareka ngabika ese chokoni viko sumu nginara vocha maji taikemo ndoko legas ko busie subuye mesa iguruya onyora maji karaga ya na nyumba na mababu ate pressure ya ko tabaka ya ko tacha maji tacha maji ko boroga ko ri duguye teye nyako likuruabu ko be kali ko yo kaya ine sabu na agetenga
ng'akina akonye bono ne owerani bonga buno boiga otakiri kwanirigwa ase ogokonya ebinyoro orobia oboerania ase ogokinia amagendero abwe yechinsemo ao eri gochonyara kuba okuimukeria ebinyoro ao igoro ase amagendero anchwa origereti Getembe TV ase chinga gitiga tugo twabera ase nseme yiga ya bubaracho ase ne kwa tugamba no mugambi onyako baga utweresa igoro yokorosia mache tari rasi munyako bako nsa kulende gwetera ase chisemi no manyanya ariko baga gutweresera igoro yogo chagutacha mache ya yiga anyariko baga gocha kurutumia ase umanyi bwa gravity nande ikiga nakyo kyorokererio bigo cyane ko yakonya muna basaba bakaba so Steve Lodge so ase technical institute ase bali wajo somera mangana plumbing nabo igo ogocha kuriyo macha ya yiga wasemenya ko baga kurwa mburianga ekeregento ngetege tukwirwa nabo igo ogwetuma gochi bakore gasiba nkuriboteria Getembe TV kurwa sense mu obarati rime yabo nyari bari chache county ya Kisa Maritana Nje Gilbert Kobi Mwanche muriria gukoirana oikase kaunti ya Nyamira chinsemo chia Kibirigo gutokemea North Mugirango nekirabono abonchoriria vechiro ya Kibirigo banyari kwimurunganiria obugundo guseubi nyingi ase echireyo ya Kibirigo nekiroba nyari kwerera gutagokirwa kwabo nenjira eserikali kaunti ya Nyamira ekwenekia amagendero anemuno asokwenekia buna echireyo ya nyarire kuraba nigo banyari goteba nigo chinyomba cyo bocheno cyanyari goichora amache gutabarura sechiro na boigo ebubi nyingi gutoka asechiro ayo naenda mange una umuriketo Fatged Gisemba kutomanya na kura kaunti ya Nyamira abawonjoreria bechiro ya Kibirigo bakorawa n'umunyakerogo bwechiro eyo Samuel Mariwa nigo besokere na kwemurunganiria emechando eyo ebwatiranetie echiro eyiga egatiabo amache chinyomba kya Kibara eyo chaichoire ogwichorerana kwegubi chinjira kya Backstreet ase bakoneria etwo yabo naboigo chitaya omochito obwate tagatage nyinge egotogeichire omwelti na chaiga na botra wese gosieti unone chire nona abachairman baachire kwano machairman mali kwani severally lakini muri goto ibire robieito fanya biashara wa hapa Chwakali. Sasa jambo moja mimi nauliza ni hili, choo hatuna kwa sababu zile choo ambazo ziko hapa za county zimejaa. Wafanya biashara saa ile wamekuja kama leo siku ya soko wakitaka kujisaidia, hakuna mahali pa kujisaidia. Wakienda mahali kwenye maduka ya wenyewe wanafukuzwa huko. Tunaweka maji iende huko kwa matangi, ingine iende kwa watu wa biashara wa Kibirigo huko. Sasa imefungwa mpaka saa hii. Hii ni ya stima. Sasa ililetwa na mheshimiwa alikuwa anaitwa Gesami wakati alikuwa mjumbe. Tangu siku hiyo imagine kutoka Gesami alikuwa parliament mpaka siku ya leo hatujaona hii maji. kubatikana nayo nigo batenenirie ogusangirirwa kwebango goika eserikali ya Nyamira yabaikiranirie ayonsi baganetie Minister nakalo korokuturetu omuminisa koranje nduke birigo karato bogerera ngo kyagera yani twagosoroira matuka mangi twana korora ngengendo correspond gochese tuli bono tindade una koirora mechanderi abande bakwanirero igo twatebire so bwengene kaulia yemo ngaki ekero biri byonsi byaragiru ebibyatebirwe naryo ora tuma abantu gocha bakurusyo su nande ntutaiti kuna koirora ase oboiraniria kurwasomo wasiri bobochenu Bernard Maina wetera sinjira yesimi igo atumanyirie ayaiga Elietalia nempana Maina mwaziri uteneta mangana biashara za kaunti ya Nyamira. Nindi no mokobote banga ase budget y'umwaka oyo wetera maoni yaitu collective zina views twa nyorete kuba 790 ito begete budget yoko kole bintu byonsi yoko solve ma problem ya mache Kibirigo yoko solve mangana ye livestock market usechiro ye tugo etera ntugete kibesa cyoko gorobolemo ase tokunganya ba biashara bali gocha ito begete kibesa yoko gure pambu ya mache na kobekaga solar light ya kuura chitangi chinya
ase chiro ya Kibirigo na entali chiro ya Kibirigo yoka ichiro cheito cha Nyamira nko improve infrastructure ekegera su mwako ndibugete chibete process ya procurement mbono ya chakire go togosaba patience nga asama amakega go chibocha usase meti makego chibocha morore a big thing ase chiro cheito. Eyeiga ni nyumba ya serikali ye kaunti ya Nyamira yaberege kwagacha eryo ubuchabu bonyara ko babo kubekwa aroro kurende egentu bikira bono iga ubuchabu butaranyara ko swa kubekwa aroro na ensemo yane uyisekurigere byani ko ubuchabu bogende kubekwa aroro inko ripota gatembe ko base chiro eyeiga ya Kibirigo Ejego toke wodi ya Bunyamatuta ebunge ya West Mugirange kaunti ya Nyamira Jefatigad Isemba Monjo morire asorobotiro ra eube nyingeme yechiro ya Kibirigo Cross kaunti ya Nyamira no tokorera ensemo y'ekionga chinsa cha obono mwamembe yabone kyagera ogendete kubwatia umurubiri gabwetani agatemberi tukiriga ejuma litkorire lya bene ko seri tukorigo chiria twara emirobero emenge kigima ase chinsinyo chonsi chinse gose anamuna aiga ase orugongo rwagusina mekero tarache kogenda se omutumuko nindo chenga aigati ya umwancho murigiri kati ya varia banyare usanga ngamona Rogers nyarikia utobokora Amsterdam Netherlands no alime yumurobero Stephen Nyabera ahotobokora Kilgoris agotabona otori imetimete Stephen Nyabera ningo mbaravya mole na uruvume yumurobero na Barnabas Ekonge kibasa wote good morning Matilda Kemi korochinse mochado akatari wikaseito Nyamasivi ndani ya etwane ya Getembe mbiyamona sana mwancho mulire hashtag nigere Getembe TV News ose enandiri nabo komenta etwane ya Getembe Natasha Mkioti wote watoto la kisi Nancy Ongiri kuroka nyimbo niko ndani mbiyamona kigima na Victor Mondo mienda wote wa listening Meti ose listening ose watching lakini ya utawakura chinse mochirichia Kilimani tuko pamoja hadi tamati ujumbe ya ikirigonore ime yumurobore Adrians mama wataba Ruth kimuntu kura chinse mochoroboti nyatiko wakire buya mono sana umusori bwege susuera wataba kama kawaida Corona Guru City Salams Club Grace Ombati wata watching from Rigoma camp meeting mbiya mono kigima iko kwani abantu ba Rigoma kwani abantu bonsi bari ase ekambi usichi kambi echo guka wa ushago akota watching live kora chinsemo cha Nyangusu Bokinami village Rigena mbiya mono kigima na boigojeria kerubo akota bokora Manama Bahrain Kingdom waika nka Ekisi County nere agoteba no ale ime yumorobero pia mono sana Teresa Kemtawata Matilda Tionde in kora chinsemo cha Karatina timetinga Teresa mbia mona sana ase okobe me yomorobele timeti osena ebikole ime yomorobele napoiga aiga ndote ase chinso cha YouTube bado gekonge Barnabas niga wotebonga watching and listening from Doha Qatar iko mbia mona kigima ase bonsi bali chinse cha Gulf bali chinse cha Michael Chonsi umwancho mulikire mbia mona kiagero gendete gusanga ayo lero kurase Kenya rotariko likagojumbe tukoli ale ndavoko nyorango gustogeri kroiga ase studio senchira ya bene na kibwakire rero nabo kubate simu yao olike SMS osene SMS osene riuko ochaiga ase studio nabo kwani babire batoto nabo kubaligania ime iyo morobiriga witwani ya Getembe kore nene kiranda chiko genda ase omutimuko omoke niyo kukupolia tobasa kagenda kobera ime ya Getembe TV chinga kichonsi ana mono asirit keriga ria ejuma Superstores nero eduka asorgo gurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills eluko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigiria amabati anda onsialia utagete
showroom yetu nigo ere engale iyuerengia na boigo ekogokia riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntubwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende gensi uraganie bagotebereria company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate Dumerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabonelia Chaco Gray, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukwenya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikonyara kabo gutumika chinga cyo gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari lero ase Ouru MRM showroom onyari kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex imiyumu chuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simigwetera ase namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Boy Jua Kali Center neduka egokoneria ebitamba byokorosia chisovaset ebirogo bye chisovaset begomba bwate chikapet chisanduku cy'abana bagucira eskuru na boygo cyo kubekera chianga nigo babwate emeito yebirengo ao kurwa eri abana bagucira eskuru amarangeti ebitamba byokwara na kurarira babwate chichiko chiviber cyo koroseria ebirogo na boygo chips cyo korosia pillowcase ekyo ogorarira Gagi. Omwana yo boy, tikanda ndango ichibeza. Chibeza ntabwate muko, lakini naikire taracha seito, nganyorere mwapo ichi wakali. Hai, bone chibeza kwenda mpulingi go pulingi. Emeito ya bana bakuchere sukuru. Emeito yo konyora bana chisare. Kwara zangu ra duniani. Kaki, oroje baka nabwate baka ebintombire bakoro kwa chiferi beti. Chikorozi, ebirogo. Biechigari. Hai! Kaki apa kusiba sepinga imore. Kaki imore. Hai! Inchu kaki mwenzi tabatari. Ninchu goja moye binto koruga mwapo ichi wakali. Hili, omuganga James yokoroko. Kaki. Mbabwate chitandarua chokorosia ebirugo biechigari na boigo ebirugo bya leather. Gusechi sofa set cha leather. Gwetania bo nigo kubanyora babwate chi velvet. Echo oranyare koroseria ebirugo byao gusekende gyonsi origeti korosia. Nebintu nebyo. Mbabwate cha ase ebirengo ao manyiga nonyane chitandarua chokorosia chihema mbabwate kaibagotoka nigo bagotoka ange ne hotel ya Kisi Hotel katikati yo musikiti odaraja mbili na Ouru Superstores barabari na Kisi Hotel gutaka kumanya bange na kugura kende gyonsi bakire ase enamba 0720688220 Boy Jua Kali Center inkyukanyete utaragura ebintu bya okuruoro Njempo Jua Kali Store na bariga ni mwesto kole biashara sababu amo ingotoka opposite Kisi Hotel na bariga ni mwesto Gagi. Gagi, genda mwapoi gagi nyasaye baba boli Jua Kali. Gagi, egotoka alinsa tara chambini. Gagi, ligere libudango kuanete, omusio mubihili. Gagi, nariri goli kwa sarense, ebintu nago lirega gagi. Boy Jua Kali. Hai! Hili! Gagi! Hili!
Hey, heri. Hey, ngogongonya. Mushimu bihi. Kuri tibintu muni mamba. Nigo bakwigora amatukonsi kuri nderi tukuri sabato tibari kwigora. Yesterday. Kijana, hujasoma? Na kuozesha binti yangu kwa mahali ya kingamuzi cha Zuku Amazing Digital TV. Ndiyo, nimekubali. Mashallah. Kiwangu, unaunguza kuku tena wa kienyeji? Mume wangu, ni uhondo na utamu wa Zuku Swahili. Hawa Zuku Digital Amazing TV. Yani Zuku Swahili mambo ni buli buli. Ware. Habari ya mjini ni Zuku. Furahia mautamu utamu. Unasubiri nini? Zaidi ya kujiunga na familia bora ya Zuku TV ndani ya channel namba 100 ya Zuku Swahili. Hapa utafurahia tamthilia, filamu mbalimbali na burudani nyingine kibao ndani ya Zuku TV. Hazina Siri Event Services ne company ya Chirenkuma asogoko obokoreri ase chinse mobuna corporate event chiroadshow chinyange amatanga chianniversary na yenda mangamna wono photography videography live stream ne coverage na yende amange kurubare obokoreri ase chitent ebirogo decoration lighting chikapet na sound batarere ase ekoroba ya Ouru Towers somo chobosungu angena AM Taylor samange ba kresimia sinamba 0721217817 Hazina Siri Events. This is a surety. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero. Ili wimanyibu na mangana watika. Kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV. Nigo toko kora live streaming ya mangana maya. Chi video ne vipindi bya Gatembe ao. Ngakiende yonse. Inyoranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chi video cheto. Voigo share na basani amuni amate. Ili waigokie. Vaimanye na wesemia. Tobase kweva. Turn on a notification bell yani ekengere. Edio onyarikoba gokoya nyora. Chingaki abikiri ase omtandao. Gatembe Television Network. Ekinakyo ekeunga. Kiamwa mogusie. Sha Ceramics netuka eyeko n'ebintu by'obwagaji au asilikoliriense nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo au mbabwate chitangi au nabweko kurose company au locks and accessories babwate chichogo se toilets echichire chechingenjo au nabweko n'ebintu bikutumikase e bathroom babwate kitchen sinks nabweko n'echitap babwate bintu bikokora plumbing au babwate marbles and granites nkone bale MDF boards kone bale deformed bath chichingenjo au babwate bathtubs babwate tiles echichire chichingenjo au kone bale boigo ebintu bunabono wall to wall carpets nkone bale boigo chirangi kurwase chi company au asibabwate chi machine echo chiko chiburukania babwate biro byechingenjo au babwate chi gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakonya seligolirense nigo bagutuka ase nyombere manyakantabu na Cansons Plaza ase bara ya Kisi Kisumu imbeyo muchiyiga obusungo asamange naboko bakiresi bibutira se chinamba cyabo 0703943972. Keroka Technical Training Institute
ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Septemba unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerukatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keruka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. Noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubate misangirikano ya gisiasha, amatanga, chinyangi, chibirthday, misangirikano y'echikanisa, baby shower, anniversaries gose ekinyoro kinyomo, enyangi usuko kwa kuyomino, emijega ao bunabono housewarming parties, engagement parties egatie binde bige bono Getembe Television Network nero ego kwayega asirigo lidio gotukutira ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyi baitabo bare no bamanyi baigoro nigetibye tibwate signal ere enkongo yigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganitie omurikirwe nabukulika jumbenge wigwitira semeria WhatsApp usiku yake simigwitira namba 0741499726. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibia wanje tia Getembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimrulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuli miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas samonogo chingira kumwako mujia iliwego kinemrulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia Momogusi. Kila nafsi na ita tarere ogokwa komongi na baba holda bunareri nyangosi oyuro mwana onyagosira omugaka onchieku nomongi na baba Naomi Nyamuse nigare omurugi bu mwalimu Frederick Nyangosi omwebo yore nyagosina korwa Gyonseri sublocation na Ryumbongi village yarengina nyagosira Abednego omwebo Jeremiah Nyangosi Daniel Obuoge Bilha Mokeira Yunia Monyangi Timothy Okemwa Trufena Gesare Rebecca Masencha Jane Kerubo Martha Nyansiabuka na Mokogote oye Eliakim Sawe yare korara ya nyagosira Tom Ototo nyagosira Samuel Manoti nyagosira Juvenaris Chwea Nelson Nyambarura Gatia Bande Abange Yarengi na biara Zipora Omolda Ryle Janet na Marceline Boigo Charles Chwea Isaac Ontiri na Tom Nigare Mokoyoye nyagusira Aska Bisieri Livingston Nyanducha Jeremiah Mora nyagusira Nyabuto Nyagami Jemima Mora Nigare ngina Koro Victor Mora Antuga Ebisiba Yobesh Steve na Omegatia Bandabange Nigare ngina Kororia Jabali Brittany Meya Gwendolyn
Jaden Kingsley JC Joy Gatiabande. Yarige na moke Mheshimiwa Henry Obanyi, Caleb Edgar, Samuel, Daniel, Ibrahim, Robert, Elijah, Gail, George, Mara Gatiabanda bange. Yararusiwe nkendu ya kise teaching and farol itko ya Jumapili tariki 24 na nasabiri na kwani wali itko ya Jumatatu tariki 25 ria Riombongi Village, Yonside Sublocation, Masige West, Award Ase a constituency ya Bobasi, Kisii County. Gatamba Television na Gatamba FM, tuarangari yaito. Wataenda kuishi nao milele. Nitarudi mavumbini. Hakika. Eduka yo bomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere e company nambe yemo eyo korose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuri go musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ndagira njane gwansabuna iyero sirine Riziki Caterers. Riziki Caterers ngorobare obukoreri ubuya asichinse mubuna outside catering. Asimeyega buna chinyangi chionse, chi birthday, housewarming, chi anniversary, chi get together, amatanga, corporate events. Kokorabare nankoena nabare obukoreri asichinse muboyego buna decorations, chi ebirogo, chimesa, chikeke, nabo igong kuru baro bokoreri bwa public address system. Yubago toka mbarabari ne skuru yuboroso ya jogo. Samange bakresi miase namba 0797119986. Riziki Caterers, Ubwansu Windagera. Mama Rosa. Jirani. Mama Rosa, nimefika hapa kwako. Karibu sana jirani yangu. Naendeleaje? Tuko salama. Mbona mzee analala chini hapa na analia? Mzee analia, mzee ni mgonjwa. Mzee amekaa nashughulikia yeye, nimempeleka hospitali, hata sasa anashinda ugonjwa wake, nimpeleke wapi sasa? Sasa shida ya mzee ni gani? Hiyo mzee hajazeeka. Shida yake ni gani unamwacha hivi? Mzee wangu mara ni mgongo, mara ni kifua. Ukikuja mara magoti, mara miguu, hata kuinua hivi juu huwezi inua. Sasa nimeshindwa nifanye nini jirani? Wewe usikii hata redio ikitangaza juu ya hospitali inaitwa Nugabes?
nekene enyagitari ya Nuga Best nero yuka ebwate okubwa wokorubu wenya wetere chimashini chekerero kurwa sinseri ya South Korea. Nuga Best nigo babire bako wenya amarwire ao ayiwa gendere ko bagagucanda mwanya bantu unabono uburwire buri bwa moga yani arthritis uburwire bwo mugongo watya ulcers amarwire yenda onsi egati amarwire ande nigo bako batukubo wene buiga bagutumeka chimashini chekerero nigo bagutuka imeyo mu cy'ubusungo asama gacho auru tawa sirirongo lya kabere eyiberange nebengi ya Kenya Women batari rero Nuga Best gotanga mbuya kubwa kugwenia ngora mugaka ke na kigweto mugaka okorrati ndi bobe obo mano ne kero kwacha ono gotarangwa konyaro tano no goikaransa ngwaro konyaro goikaransa mugaka aiga ni gore senya getari ya Nuga Best na ndengi mwacha kwa nkolinya gitari kaki oruti na itana ni gutinya gitari kumanyika na mente kaki abana bane kuchizindani ntungiro gutungu nigo mbali rukubarwa kaki nimbe ayo mugaka na getari yitu nduri ko rusimanyinga nduri ko kobara nduri ko kobekera macho mugaka eto ko bwene ko etera samari ko itana no daya monto menya buno ikaranse kana mari ko ikaransirete amario kana rago konya go swa senjera yo mubere elinda go konye ko bwene mugaka na bono tukware konyara gutara mugora yali ndiarete amario kana rago so mugaka ago konyo mugaka go konyorosa mikiyera mbuke kabisa no mugongo mugaka yo ni gubuya igesi ndu senya getari yitu ya Nuga Best nduri ko bara nduri ko rusimanyinga nduri ko bekera macho ndo se mugaka eto ko bwene go etera senjera yekerero aso gutumeka chimashini chito chekerero cha Nuga Best mugaka abuya mole 안녕하세요. egena nyasaye tumia Nuga Best ebintu binde byonsi tiga na nyasaye wekada kurai omenye naenda kwebuya nugo sale no bwato muberogo were tena kaira bali bane tenwe kera mtinyi ndo na ndo tuwe clinic kyo mugaka ne kyo mongena na bahira tenwe kurumba gorira mashine ye mati nanya ko bahira clinic ya arthritis igongo bahira tuwa clinic riyo korana manyinga bara manyinga buyane ndo buyebe mwaka na wabo cyo chaga orani uyana agotsa kwe Nuga Best inchu naye bwenekerie obuwenia bwekene Hazan Mega Wholesalers asentundende nande nigo yirenire buya nande biyemono asentundiye nigo egokoneria ebinto aserigori erianse kegema asetauni ya busongo koni bare ebinto asensemo ya electronics electricals chibirika chibasi chiestima chiufa TV tabletop cookers microwave dispenser blender radio chichararani blow dry socket cable bulb bulb holder heater nebinde ebinge phone accessories na charger USB cables earphones wireless ports nechisime asensemo ya household nkoni bari chisane thermos ebikombe ebirugo chibesin nebinde ebinge asensemo ya cosmetics koni bari body lotion spray air food makeup kits sabuni nebinde ebinge koni bare soda nechi juice asensemo elia yadware koni bare power saw generator piano nechi amplifier mixer public address systems nyange solar panel naboigo asensemeli ya stationery koni bare geometrical set erangi jebikoroto chikaram calculator rubber nechi toy semoyende nkoni bali tissue papers chisavet chidapa sanitary towels nechi toothpaste karutari kwiba toothbrush boigo nkoni bali fridge
ajirira unyare kwigurira ebintu biga aserigo lyanse Hassan Wholesalers nigo egokora free delivery usinige okoratera ebintu gurite asolsao wika asure asorgongo rwonsi rwa Nyanza nige gotoka ase enyumba ya Gisembo building ange na smart lady aigasi roundabout ya Busongo asa mange kwana no director o Hassan Wholesalers ase ogo kairigori na maburi ande amange oratware sin number 0722 237187 ine kwabeire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia enibo enyinge aha bono tokwa omoyo inyagitari ya Walfit L Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange we call your prostate no buruire bwa sumbuira bagakenga abagaka sana bwe sukari what you call the genesis of diabetes na kiburuire bwe sukari bo somo bero goime hypertension no buruire kera manyinga ko gende gure somo be Walfit itosomete chinjereza to jokorwa ya marwaire enjere ntangani itosomete ngendo nga conventional medicine yani unyagitari obwa kawaida itosomete ngendo nga nutritional medicine na marioga aliakuruse endagera ya ito ya kawaida kwa mfano we have ntupiku amino acids ntubwate fatty acids ntubwate vitamins na kadhalika bigo tumeka esoko rwari amarwaire njirende yagata tosomerete neka tugutumia international herbal medicine tugutumia mariogo akuruse mete twarwari amarwaire igao muchito bosongo monene ntubwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza noerega iga marigiti gaiso wako ninyama kwali na iguru wacho wake goroba ya gatatu erumu 307A ntubwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 Walfit L Centers umusani obo asamarwaire minyoka Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills yuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo enkale yuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team tempo abo bagokolemirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende kensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asimigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati ali aye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chena Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabonelia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwe kasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo busongo iyo irangene
ne duka ya Safaricom. Mwigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank. Asamange bakere simu gwetera asete namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Boy Jua Kali Center ne duka egokoneria ebitamba byokorosia echisovaset ebirogo byechisovaset begomba bwate chikapet chisanduku chamanna baguchira eskuru na boygo echokobekera chianga nigo babwate emeito yebirengo ao kurwa elia manna baguchira eskuru amarangeti ebitamba byokwara na kurarira babwate chichiko chiviber chokoroseria ebirogo na boygo chips chokoros chipillowcase echo okorarira. Gagi omwana oyo boy tikandaenda ng'oi chibesa ntabwate muko lakini naikire taracha seito nanyorire mwapo Jua Kali hai bono chibesa nkoenda mpulingi go pulingi emeito ya bana bakuchere sukuru emeito yokonyora abana chisare kwara zangu ra duniani kaki oroche paka nabwate paka ebinto mbire bakoroka chiferifeti chikorosi ebirogo biechikali hai kaki apa kusiba sipinga imore kaki imore hai inju wake mwenzi tabatari ninju goja moye binto koruga mwapo Jua Kali hili omuganga James Onkoroko kaki mbabwate chitandarua chokorosia ebirugo byechigali naboigo ebirugo bya leather gusechi sofa set cha leather gwetania bo nigo kubanyora babwate chi velvet echo oranyare koroseria ebirugo byao gusekende gyonsi origeti korosia nebintu nebyo mbabwate cha ase ebirengo ao manyiga nonyane chitandarua chokorosia chihema mbabwate kaiba gutoka nigo bagutoka ange ne hotel ya Kisi Hotel katikati yo musikiti odaraja mbili na Uhuru Superstores barabari na Kisi Hotel gutaka kumanya bange na kugura kende gyonsi bakere ase enamba 0720688220 Boy Jua Kali Center inkyukanyete utaragura ebintu bya okuroro njempo Jua Kali Store na bariga ni mwesto kole biashara sobu amo ingotoka opposite Kisi Hotel na bariga ni mwesa Gagi genda mwapoi gagi nyasaye baba boli Jua Kali gagi egotoka alinsali taracha mbili gagi ligere libudango kuanete omusio mubihili gagi nariri gori kwa sarense arense ebinto nago lile gagi Boy Jua Kali hai hili gagi hili hai ngogongkonya musio mubihili kulite bintu mnimamba nigo bakwigura amatukonsi kuri nderi tukuri sabato tibari kwigura Yesterday kijana hujasoma na kuozesha binti yangu kwa mahali ya kingamuzi cha Zuku Amazing Digital TV. Ndiyo nimekubali. Mashallah. Unaunguza kuku tena wa kienyeji? Mume wangu, ni uhondo na utamu wa Zuku Swahili. Hawa Zuku Digital Amazing TV, yani Zuku Swahili mambo ni buli buli. Habari ya mjini ni Zuku. Furahia mautamu utamu. Unasubiri nini? Zaidi ya kujiunga na familia bora ya Zuku TV ndani ya channel namba 100 ya Zuku Swahili. Hapa utafurahia tamthilia, filamu mbalimbali na burudani nyingine kibao ndani ya Zuku TV.
Hazina Siri Event Services ne company ya Chirenkuma asogo kwa obokoreri ase chinse mobuna corporate event chiroadshow chinyange amatanga chianniversary na yenda mangam na photography videography live stream na coverage na yende amange kurubare obokoreri ase tent ebirogo decoration lighting chikapet na sound batarere ase ekoroba ya Ouru Towers somo chobosungu angena AM Taylor samange ba Kresimiosi number 0721217817 Hazina Siri Events. This is a surety. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanyibu na mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne vipindi bya Gatembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chi video cheto boigo share na basani amune amate ejo baigokie wemanye na wesemia tubase kweva turn on a notification bell yani ekengere ejo onyariko bagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Gatembe Television Network ekenakyo ekeonga kiamamogusie. Sha Ceramics netuka eyeko n'ebintu by'obwagaji au asiligo lirense nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo au mbabwate chitanki au nabwe kurose chi company au locks and accessories babwate chichogo se toilets echichire chechingenjo au nabwe n'ebintu bigutumika se a bathroom babwate chi kitchen sinks nabwe ne chi tap babwate bintu bigukora plumbing au babwate marbles and granites nkone bale MDF boards kone bale deformed bath chichingenjo au babwate bathtubs babwate tiles echichire chichingenjo au kone bale boigo ebintu bunabono wall to wall carpets nkone bale boigo chirangi korwase chi company au asibabwate chi machine echo chiko chiburukania babwate biro byechingenjo au babwate chi gypsum pots chisimiti amabati egati ibintu binde binge ebyo bakona seligo lirense niko bagutuka ase nyombere manyakantabu na Cansons Plaza ase bara ya Kisumu imbe yo mucyuyiga obusungo asamange naboko bakiresi bigwetera se namba cyabo 0703943972. Noganye kukolerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Gatembe nubwate misangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday misangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gose ekinyuro kinyomo inyangi gusuko kwa kuyomino emijega au bunabono housewarming parties engagement parties egatie binde bige bono Gatembe Television Network nero ego kwayega asiligo lidio gotugutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyi baitabo bale nobo manyi wiguro igeti byetibwate signal ere enkongo igwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganitie omurikirwe nabukulika jumbenge wego gwitira semeria WhatsApp gosigu yakisi migwitira namba 0741499726. Yo pombolio mwanone kiririjane Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda
ayo moro karuge tanda bana mbale njara ayo moro karuge tanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege. Karibu sana umwancho murigire nekiro otogendete n'umuroberiga gusenekiro ngendete n'umuroberiga obutwani yagetembe chinga kichavo no mombi ase ritukeriga ria ijuma buna konye enachika gukomanya nigo ritukeriga ria ijuma nemona igase orugungo rwogusi rikoba anamangana amange rituko abange bagutwara obuse bagwikirana ase mega o ane muno emiyega yebirero guse chingaki abange bakogenda ase emiyega yebirero kobaenia abancho ababo igomwancho murigire ndochinga nabange aiga especially kero tukurigire nonye na semitando nabange basiriri bamuraba mwabo abana babo mbale basiri abaiburi bono Debra Nyanchama engorene ni sana ndochinga nabasiriti tato mwabo na boigo nigere ichine chinga kichirio konyoranga abange bakusaba kusaba konyara kugani amasabo ase chinga chabo erinde banyara gutwara guse erinde banyara gutwara oboremu ase chinga kichobo kendo bunechige umwanjo murigire nabange banyara tubusire amagimabo Debra Nyanchama engorene nabuchase tato meno manyekanete elita na bonta atore asebono korende engora enene ekegima ochasore na boigo timu ya kerera yonsi balia bonsi magendete kutupa chingora chino nabo chigo ikai umwancho murigere nekero nkocha boso asensemo ichi gazeti emambi yabono ndochenga amangana na mangi agendrete usana mangi ali ase chigazeti chiri tukoria rero korende engana ere ndochenene ekegima nengana yae musike Rigathi Gachagua okwirana kwae Rigathi Gachagua rituko rigoro okukwanyarete kororekana gose kwanyarete ko reta attention enyinge y'abakenya gose kwairete abakenya bange bakanyara kubeka maisabo gochase getekerege chinde ya Jomo Kenyatta gochase umuchio Nairobi nabange banyarite gwikirana asichinse mecho buna ase nenjere moyo kumwarigania aiga magiga yere kogenda ase chiwiki sano one masinseri ya America sak akagire gosabonete gocho gukora emeti nyebere eri kogendera gwaka siasa ya ekorinde tiacha konyare kanata bukechi emetinye yebere naseki ikiagera nigo arochenga ekerochi tariki usiki mbekerike bochore ne chimbebe kya IEBC igasensi ya Kenya kyanyare tukoraria na chitariki 25 na ibere umutinye komi na limwe mwako yigo bochori oboke usobochori bomanya karete buna by elections mbochi gokorekana aigasensi ya Kenya gatabatari gutigara magega wika ayerere gocha wakachi campaign ane mono kwegera abantu bari abagwatani ase kiama kya DCP elio abantu bachake kwerigeria amabaga ayo ari gwetania chinsemo gose birugo gwetania 20 byo gwakero chikura ase ense ya Kenya. The last time tokorigere onye wikira boni gebinto bire byo mwancho borigere birugo byarenge 23 ebyo bono byaganire kuna bone birugo byaba MCA gose birugo byo MCA ebirugo byo bojumbe na bwigo ekirugo kyo boseneta county ya Baringo ebyo biganetie okora gose chinsemo chuchi bwanarete gwakerwa chikura konyora abarai ase ebirugo biko mwancho morigere nabona kirongorigere gazeti ya The Standard whatever are charged return nigobona achite agachajigwa umusikeri Rigathi Gachagua korangani gachite ebetirie kamento chinguru kegima akanyara akoirana nenjira gusa inigiranete asinjira ere yo mungso ndaseki tough welcome injira akorogana ngaigoro nonye nabo naringe ukobekwa byare kyagara nonye umuwaziri boborendi boime umusike Kipchumba Murkomen nabo igatia barai bali me serikali nigo batebete andake onye Rigathi Gachagua gakoirana nabo igo anyare koreta kuse ingane nyare koreta eburaburu ase ense ya Kenya kuse nyare guturubani omorembe obotoereru ni garache kobe kwa biara egote batap welcome is Alice feared police would whisk him away at the airport instead
chaos trailed Rigathi Gachagwa's convoy as hired goons lay in wait on Mombasa Road, pummeling cars with stones, robbing motorists, injuring supporters, and leaving journalists bloodied. What was billed as a triumphant return turned into a running battle of tear gas, knives, and shattered glass. Igo litukore igoro nonye na wabegu abasaria bonsi mpanyarete ko sangereka bunenjire moyo guturbani omorembe na bande babwate birenga ekero umusikeri Rigathi Gachagua kwira ne page ya 5 na rimo ekoiki page ya 5 na 2 ase gazeti ya The Standard niko ekwera bunana ki bono engane yerete nonya nyimbo kubwatuka chitia gas chintidi nga egati yabantu bande nigo banyarite gutikirwa chingoma abararia bakanyara gutigwa abale ne chingoma chintindi na boigo abantu bonsi bari bachite kumorotuta Rigathi Gachagua bakatikara bako sekasega ekiagera nga nigo omo sikeri Rigathi Gachagua kagero kubekwa byara ekero alinge gutonya kuro ase ndege alisigitie ekenene gya Jomo Kenyatta International Airport. Mugano hinyore ase gazeti ya The Standard. Na boiga kere watabanga as state guns strike nganonye mbali bakorokana nga bagwakana gukora obusaria nigo bakorokana na bravo nigo bachite omugiro. Na boigo ase kolengana noyo Noyore deputy party leader ya DCP Cleophas Malala uyoberika okwana neliogi ritindi kwa matuka mange aitire bono kose oberika ko wakira eko kwengana ya omosikeri Rigathi Gachagua kwira na sense ya Kenya digondo chago tabunga. I told you yesterday that there was a plan to arrest our party leader and take him to the Directorate of Criminal Investigations ni kukonyora abo ritukoria mwisonde anyare kuralia bene buna serikali yabwate ekirenga kyoko mubeka byara umusikeri Rigathi Gachagua no kumwira sekiombe egya DC osanyale kokobo guchase ekiombe kirikia DCI irindanya utabanga mangana eganda kyachiri kukwana enseri ya Marekani na mangana ali ayeke ne gomoncho murigire mwana ino bokonyora ase egazeti ya The Standard yeri tuko liarero kutigana ne gazeti ya The Standard korigire naonye ne gazeti ya People Daily nigo nero ebwate ringana eriyo kwatabanga Gachagua return 20 wose nigonga ekochakanga 2027 succession. Gachagua return a storm in Kenyan politics bono ige korokanga no molindo kuseke mbugu yanne chinguru chinyinge kigima chigendete kwene kiwachinga kechiga ega ekero egatia barai bagendete kuyarigane oyo yo mobo are omusikeri Rigathi Gachagua kuyarigane asobochori obonene ebomwaka 2027 nige gotabanga how Raila's pact with Ruto is hurting ODM base yono mukanore sepeji akana kurinda so mukano yiga wo oye omusikeri Rigathi Gachagua ndochinge bichere gabo bichere abo nere yarenge ebicha yarenge se gazeti ya The Standard yerituko oriarera gotabanga a storm in Kenyan politics ingabono nigo yabeire ni siasa yichinguru chinti ndekegera andake Rigathi Gachagua kera rwete abisi abange nigo bairete ngani gakogenda atumuke kosekera nyarete agokorerwa impeachment niga bange bairete ngani go akogenda gutumuka usabange bakabuganga andake bunachira senseri ya America nabo arachie gotoerera kunende omusikeri Rigathi Gachagua ningo tari gotoerera nige gotabanga a storm in a Kenyan politics. Gachagua return epejine ya 5 narimo ase gazeti ya People Daily na boigo gotigana ne gazeti yo totinga chonsi ningani yo chimbolekerete okomorkere gazeti ya Daily Nation nero nige kwaranga chaotic return okwira na kweburaburu kusoku kwanyarete gusalia omorembe na seki politics whatever. DCP party leader cuts a short 2-month US tour to lead by election campaigns unakonyora na chikiro komanyo musikeri Rigathi Gachagua ekirenga kya yo kwirana atakolitimeje nyebera asinsi America enkereki nga nasingencho yokuraliwa kwechitariki chobochori oboke ose obochori bomanyekerente una by elections omogano yuna rondo chinga arose bicha ere asubusibu gazeti ya Daily Nation
igwate bicha ekero muskeri gathika shagware goika buna arenge gosoa ase getege chindege nabo kwariganigwa na bari ababwatani bae akanyara gutuka ng'a bono ese gintindi niko ya gusukungusana no gutindi niko kwanyarite kwanekiwa na babantu bambigirana kweri kiro monte kabanga ase bari baganitie komwa oborendi gose babonete komwa oborendi bagakonga kigima nabo igo bari babwate kirenga gose negyo komobeka biara nabo bakanyara gotinga kigima ikomoncho murigere nekero korigere ntorochinga aba ndobwate men in uniform busa abanyanyimbo mbale ase ebicheyo nabo igo abantu bae ba security buna bagotema komwegere gose bagotema kumuagatira kigima elinde tabasa kubekwa biara. The former deputy president Rigathi Gachagua welcomed by hundreds of supporters at JKIA. Supporters face off with police who thwart bid the bridge to breach barricades on restricted zones at JKIA. Gashagua's motorcade pelted with stones by rowdy youths who had blocked Mombasa Road. Naboigo defiant opposition group cancels Kamkunji rally, makes fiery speeches along busy highway. Nga bono nonye ebirengerero biri babwate kose nchira konye babangire kogenda kubeka gose kogenda gukora egikaro gose kumera na ase chinsemo cia Kamukunji gose segetiga Kamukunji meyo mochio Nairobi bono tia tichiti konyarekana ekeirira ababwatani bari Rigathi Gachagua egati abo abara empare ngaroro korwa ase birugo korwa ase county chinyinge gose county oimeyense ya Kenya ekabatereri bakanyara gukwana gose bakana na speech bari ase chi highway chipara chiarenge busy ekabatereri abantu bakwanire korwaro ekiagera mbabwate morembe nchirate iyo barenge cyo gwikirana ase egikaro gose gwikirana nabo gukoro kumirana ase egeti ya Kamukunji igono roche chibicho mancho murigire ichi ase gazeti ya Daily Nation gabwerenga Muguni Ponye kiromonto nigo arenge kwegera lituko rigoro nabo igo ase wizara yobochenu mwancho murigire murobelio Social Health Authority nigo bono onyarete kubekwa ne serikali ya Kenya kwanza munenchire ya moyo kwa no bukore burubi ya guchase aba Kenya kurinde ase mutuka mange bono umurobelio gosha nigo anakeriri kurwa buno chagata mutinye kome mwako etete abange bakarira nga umurobelio gatori gokora andaki abantu abange mbari konyora bukoreri mbari konyora buweni kirapako ndasi chinyagitari lakini gara yegete gatoka nga umurobelio sha ya chakire gokoranga nonyeteri gwikirania ekirengo keri abantu baganeti abantu bakaroranga amaina shango korere mirimo chinyagitari na chirocho ntitigalete magega egatiye chinyagitari cyanyare kuva kigutumeka umurobelio ega gosobo sibore buri bwa serikali umete sha ekero abroire basoira se chinyagitari o emergency ya Kenya nigo chinyagitari chigo tomoroboti guchiase serikali guchiase umurobelio ega osha naki aba roire bangani mubarwa baroire umuriro yega services kiaganetie nabo igo chibesa aganetie nchingana naki muriro yega okobere ward amatukarenga kobera arore wike amatuko natatu nabo guchibesa irenge serikali bonete ko enana kwanyarenge serikali andake singincho ya trust ile kobeka chinyagitari chinyinge chiana nire wrong information osina singincho burai botari obuya kwanyaranga chinyagitari chinyinge chabwatukire ujumbe etali engia bamanya gusaba chibesa chibillion korwa ase umurobelio shane serikali yabo tukachibesa echo ochase chinyagitari igo chinyagitari nchire chiatenengire echinde obukorengana no mwaziri wobocheno muskeden Duale chinde chikanyara gokewe birogonye kiarenge osene level 5 bona yanyare gokeo che level 2 3 na boigo echinde cyanyare kuba chigo siekwa na ekire gotoka nganonye kuro igasoro ngora gusi bado chinyagitari chi ne chinyinge sana cyanyarire gusi cyanyarete komorekwa kigima na ekero tukuriya neti moyega gusi tukurigira no morobere iga osha igo serikali ekeregende tukurwani obukurumi obubwabire bokwenekiwa ase umurobere igo sha Yotebonga Sha sent 20 million to ghost facility. Bono ndo chinga enyagitari neraiga anda haki korokane itayo. Lakini rende Sha
singicha na otenge serikali ngochiri yatwara gose yatwara trust gete gochia se chinyagitari cheito imense ya Kenya sha ekaba serikali ekaba genuine enough serikali ikanyara gusibuka ikabwatuka 20 billion gochia se inyagitari obukolere butayo usinyagitari etayo ekotebanga scandal. When Nation team visited Nyandiwa dispensary yesterday, the gate was closed with only a cow grazing inside the compound. Nyagitari nere kwa Nyandiwa. Nyagitari ya Nyandiwa ne dispensary. Korende ni gondo chinge nyagitari ya nyanyari tukutumiru wasia nyara koba ke gutumiru 20 million kurwa ase serikali no manyete aka clinic kali wasi nyagitari nere ya serikali rio manyete ekero bwateri kuboko tara ochari nyagitari ri Kenyoro dispensary gete ono inyagitari bunejo kwanyoranga chabwatukire oroboti gosi chabwatukire ri uko na bwe gukubore ochase serikali ebwatukichi basiki yageranga ni gwata boroira abangi igondo chinga kolengana na bali kyabaiga gosi etimu yeiga ya Nation nigo bono banyarete gukora taro yabo yabene gochase inyagitari ya Nyandiwa ikyagere inyagitari iga nigo ya tuchibesa chire chibesa chisa ine chigwere tor lakini kira banyara gutara gochase inyagitari iga tokanga ekintu kyale nkaroro igitege siekire dispensary igasiekire okorera imboyo ekintu kyalenge ase compound yuime n'eng'ombe yalingi kolisia ase giti kenyagitari iyo lakini nyore nyagitari ine batokere 20 million Kenyan shillings hotera somorobere osha gosokorwa ase korwa ase kigancha kiasha igo mwancho muri mwana ini gorwa ase page ya gatano na kabere komenya kwebolinga ningoro mobe. Who is the problem here? Serikali usene nyagitari korinde serikali kiro chibese chiga chikobwatuka kiro morobere iga osha orekoba implemented ogochaka gukora emirimo imbitambo kiro kia serikali imbugete kwane kyabuna chinyagitari chionsi chiri chikokora gose chikwena no bokoreri chigwanchera ekadi ya shago kora emirimo ichinyagitari chiga chionsi ngoba chire genuine serikali ngokorere obotuki tarabwatuka chibese chiga korinde ekiroro chinga serikali yaimukire gitambukiro gyokoneke na barigererie gose bamurikire kire nyagitari chinyagitari chionsi chiri chikwewasha lakini omaite it's a bit late kiagera chinyagitari abantu mbale batenengire abantu mbale baigorete chinyagitari asama tukambake bakanyara ko bagotenenga kurende no kobole goitonga lichiko linyale kokora emirimo boronge kiagera itine chibesa cha Kenya iyo ne bango iyune ebesa ya Kenya bakubota ko chase muroberyosha irinde banyara konyora obuwenya lakini kwa makonyoranga olioganetio obuwenya umuroberyo iga tori komokonye kiagira chibesa chigubota kanchigo isana anyare konyora obukoreri murobu yakora ase chinyagitari nabande kwanyoranga chinyagitari nchiro kogenda abubwate sha yawo chibesa chiasa bukorasha lakini bado kwalikirwa mariogo ochikugura ayuna aragenderete ase chinyagitari chetu ose ase chinyagitari chinyinge eme yense ya Kenya epeji ya gatano na gatatu ase gazeti ya Daily Nation. Ruto unfair lending rules hurting Africa umuraibu insumo nchumurigiriria wikachi tariki chiga chiri tuko ria rero chitariki 22 muraibu nsekerari asense ya Japan na mange abete koba aga kurigiririrwa usenda mange babiri baukwanera ni gati ya buraikura asense yo ya Japan ningi ni gatebire buna enchira gose orogongo rwa Africa ndobonete gusirwa kiratebire na ense kuna bonensi ya Kenya ndibote miroberi eyuko ni kibuna serikali ya Kenya na bwo serikali ya Japan ngo chichira okora okobwatera na ntabwo gogosirana kemagendero ase amatuko alebusio anene muno tukuriye buna bonekera ukwaningana yabasaye ngabara abasaye mbagenderete ko kosa omigwa na bwo kwa maigerio nabo bonekera ko linseri ya Japan nga ancha abasaye baito kira banyore skills chiri mutagete bahiche babaeleba abantu banyore bitoki asense ya Kenya tunyare ko egendereria nabo igagoteba akira kubulinseri ya Japan nga kamranje likereria ngo boronge gusirikireria ngo buya asobo imemono mororenga opportunities kichire asense ya Kenya chiri chirache kubakonya akubura gusikira abolirie ebinto ebinge korende
agotebanga egati ya ibintu biri bigenderete kuiyeria chinse chirasoro gongorwa Africa ngamo na egotebanga unfair lending rules hurting Africa. Chinse cha Africa kiro chigosaba chiloni gose chigosaba obokonyi korwa chinse chiri chirare gose developed countries nigobone gotokanga andakonye ne loan yasabwa kanyaranga interest rate erense ya Kenya chikoirani loan yenero gose tutebona se chi bengi chinene buna bono World Bank tobate chi bengi chinene chiri chikolenda gose chiko kabese chikona na makabese gocha se chinse cha Africa yatokanga nse ya Africa usense yegenderete go Kenya ense ye ere eyo botaka kegima kere kuchiwakana madeni ali igewakana ase interest eri igoro muno gose by the time bagukora wakana lideni kwanyoranga bakanire chibesa chinyingi ngaikati ya amachiko buna yaiga abekire ase chinse chiri chigosira chinse chigokina bono naro akoirera obutaka obugenderete komentekana asorgongo Africa gose chinse cha Africa chigenderete go struggle kigima what a diplomacy addressing the plenary session of the Tokyo International Conference on African Development in Japan, TICAD. The president said global financial institutions are stifling the continent's development through unfair credit ratings. Narayuna watabiringa chi ekero korokananga financial institutions echiga ekero chibinki chiri chinene chikoena na chilona igoko weloni wakana paka kwa bolinga nkiki kwanyoro wakana noye sachinde paka kero kwanyoro kokora wakana eloni kwanyoro wakana chibese chiri wakabese tino emara kabiri lakini singe nchunga yogo tenyara gose chinsi cha orogongoro Africa chigenderete ego struggle bono kiro murai pensare uko na litukore igoro arenge gusanga nababwatani abarai asigikare kyo kemanyekanete buna Tokyo International Conference on African Development in Japan gose egikare kyo gya TICAD ekyo gyo kurigereria na kichinsi cy'orugongo rwa Africa chinyaranyare ko bachiko gendereria gose ko egendereria nabakwanite ngamaene nonye tuguche twaye guchiloni chinko che gutori ko wakana nande ngo chikore gwatore marigo nga interest rate nige gochi yaba igoro mono ekikoreta ekoreta okore mara ekiro monta wakana otebungo koye kore igoro ekiro koirani eloni okonyora ngo koyera igoro tari mangana moncho murigereria ayo narare ase gazeti ya The Daily Nation yeri tuko riarero na boigo ase gazeti ya The Star nero tubwati ayara maya amange kigima ndochenga nkukwanerere ase amangana buna bono ekiro muraibense ale sense muraibense muski William Ruto ala sense ya Japan koteberenga niko ere egetiro jobless youths nigo gotebunga omurai ibwense nigo murai ibwense bona gendete korigereria gose gotemba korigereria enchera abasae bari bonsi bari mensi ya Kenya bono baranyare kwenyorera emirimo ana monekero ase chitaro chahe akonya kubolinga nsende yonsi eri akogenda okuboli kwa engoli naki andake mutare wancha motonyorere abasae emirimo abasae mbabwate skills ana monekera gukona ngamangana a technology okwana na labor chigas cha mawoko abasae banyare kwegwa ase chinse chiri chesikumugano ino arase gazeti ya The Star yeri tuko riarero naboigo tukorigirira aiga ngotebere usengu kwanire na ndamangana ye bunge kere kweranga fresh test for Ruto as MPs plot a rebellion against graft allegations bono abajumbe niko bakandenga yaya ntu amangana yo omurai wensa agatebegoro yo bokurumi meye bunge iko mugotonga chana nde soki gati soki ngoronya marieta ye gati yabarai bali banyare ko bakubwaterani wa obukurume omancho murigero roboti oro ninchigo koletera ase obwenye kigimekero na kolense moye chigazeti abande bahotebanga murahwense omanyire nga egati abajumbe mbale bakoegwa maki ose bakubwata maki ase bunge nene gyata kubwatokera marieta igora bora nyoro mujumbe ogerite ria olire ase list eli ya abajumbe bali babire bakubwata maki ime ye bunge na boigo mancho murigereria ase au Kenya Kwanza and ODM
ODM joined PG meeting backfired on Ruto and Raila. Ukumirana koigati ya kwa bobotani ikiama kia ODM na buigo abarai bari bakroime ya Kenya Kwanza. Kukwanyara gukorekana iwiki yiga gusabwa sombora ibinsa nyarite gutena gatebanga namanyite bintu bigo chibya korekana ase bunge senate aboigo bunge eri enene nigondo chinga igazeti yiga se page ya kane ne muri keretinga neyo naki okumira no kuiga kwarenge korigia gose ekirenga igo kiarenge ngaki Kenya Kwanza ira chikubaterana na ODM ase uburai wa mutukali bose na bwo nonyina asobo chori obonene bogocha lakini gatoka ngachinkwa na barai babo atuketari igo chiarenge morero kegima usija chiachite chianyarete koba chintindi nabo igo chikabokia amaberera korwasi gati ikiaba Kenya nabo igo na bari babwateranire ase chinkwa necho nabono abajumbe ebunge nabo igo nabarai bande abange na mwancho morire gotigana nayo puna ase chigazeti chinde ndo chene gazeti igana bego tabunga stone throwing guns ruin Rigathis parade stone throwing guns ruin Rigathis parade okumra na kwa Rigathi Gachagua ndo chinga igati ababegu usaba begu bakoruta magena nigo banyarete gusalia obotoereru Ritukorie gora na boigo turbania omorembe. How Gachagua political show was scuttled. Naki ibono oko enchera ose show yu ya yari gocho gutwara ritukorie goro kumira no kukwae kwanyarete koba kugo sagano na boigo omorembe gasarigwa abantu bagasarigwa moods abantu bagatigara n'echingoma ekaba kimbi ametenze ya Kenya na bokubuka kwanyaranga itukolinde lyonsi nonye kwarenge innocent okogenda usine emirimo akonyora kwa minyokire sana nebo tumaiti kuminyoka konyora kwa minyokire sana esingincho chitia gas na buchikubwato kotagekende onsi kubwatekana na kiringa muraiki andake uri obwato monyongo mono usubwato munguso mono obeire gakororokana nsemo gete aye onye kugotokarro abukonyora kanonye naye koimukirie ebia ebikuruto bya okoboko bantu basote magirange batutenge ebiato onyorenga bakominyoke na wanchana otanja bakobe Kipchoge korende ase egazeti kotigana ne gazeti yo tokurige gazeti ya Taifa Leo engana ne linero awatebanga Gachagua arudi kwa fujo umusikiri Rigathi Gachagua unyale kuirara asinchira gusikaru mutindi kegima mapokezi ya aliyekuwa naibu rais yakumbwa na ghasia baada ya wauni kurushia msafara wake mawe bona mbagena niganyare tukurutwa na boigo chigali chigatwe birore abantu bagatigirwa chingoma abantu bagakwa mbagena aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua mkuu wafuasi wake kwenye barabara ya Mombasa Road baada ya kuwasili kutoka Amerika alikokuwa ziarani kwa mwezi mmoja igo omwansho murigirire nekera bono ndo chingana barengi konya gwake salio kigima kukwani ababwatani bayo koronga konyo ba Misiri neli agosinyuko ba ta konya ko batebi ono kuba kwani arengere kirende niko yabete ingana yo kumye kose entinde kigima mwansho murigirire mugano ini kora CPG akabira si gazeti ya Taifa Leo na mikutano ya Murkomen yazoa maswali enchira nere omo waziri fobulendi boinde Amerika okore bikaro kose chi akenderete na umorobelyo buna bugo kwanira amangana yobolendi oyo aveire kagutara ase county korende nekero gotebanga kuna hisia kwamba mikutano hiyo inamfaidi pakubwa waziri Murkomen kisiasa enchira omoske Murkomen agenda tutara county chinyinge kwase okweunga rero no ale county usini ya Murang'a mambi are Baringo mambiende ori kwegochire ose Nyeri are county akutara county chinyinge nabo gukwanira mangana ayobo rendi korende ase egazeti ya Taifa Leo page ya kane nikondo chenga omonto aiga guse omoriki agosange kerengere ya wotabanga andake enenchire yamo yokuimukia gesiasa nenjere moyo kwenyorere platform akonyara koyoraliria siasa chae fumbo sha kulipa taasisi hewa shilingi milioni 20 na alitwarire nande aringasi gazeti ya Daily Nation ikira gotabanga zanati ya Nyandiwa Homa Bay ambayo ilitekelezwa miaka 10 iliyopita ilipokea shilingi milioni 20
nyagitari iyo dispensary iyo ya Nyandiwa gutuke me county ya Homa Bay yabirike ukore mirimo gwitani miaka 10 gose wiki miaka 10 bono nigo yanyare kubwatukirwa chibesa chitangana kibi kurinde kwegwenga ekero bari bakurasi inyumba y'uburari ya Nation banyare tutara ucharo kanyara ne ng'ombe kolisi siko kolinde egeitegesikire barwire mbayo shaya bwatukire chibesa timetinga abaiga bari kubwatukire chibesa obukoreri ngai bwaringi na gutigana nayo page ya 5 na 3 Taifa Leo kutebanga Israeli yazidi kuponda Palestina. Israeli iliendelea kushambulia Gaza, Netanyahu akipanga kuliteka jiji hilo. Inseri ya Israel na boiko inse ya Gaza nigo bono chigenderete gutwara okungusana na kima igo abantu bari bamanyakanite na Palestinians igo bagendete kwitira amakongo asechinga kechiga kurinde etugutigana nayo kora chinse chiria cha maiko moncho murigereria na boigo page ya 3 ngwererenga wabunge wapuuza madai ya rais. Viongozi wa bunge wasema shutuma za rais kuhusu hongo ni tuhuma tu ngayandi amangana yumbraive sakonya batebana into itonya igwete buna gukwana igo ntumanyiti ubukurumya obu ukaniki wase bunge mborobe na boiga batanga eze kuamua leo ikiwa ni Arsenali au la. Winga wa Palace Eberechi Eze ameamua kurejea nyumbani igo mwancho muri ase bali banjite amangana yenkoyo tintete gukwanira mono nikondo chinga umo narega igo mosori oyo monyare kwirana nyumbani gosonyare kwirana se timu yae mugono yo rase page ya 200 oigwenga andake nerura chiko ene kinga Arsenal yanyare kubwa kose teko nyare kana nabo konyorenga ase bukeminano keri gyachana kose African Championship keri kegenderete ime yorogongorwa Africa nabo gendete gochesera buna bono asense ya Kenya usase gitiki ya Kasarani litukoria rero etimu ni ya Madagascar iri gutoka ensigete iri guchigari South Africa lakini iri igesinga timeti osine igesinga Island abantu bamenyete nyancha gati boka ense emenyete yoka onchokana inire na mache tabwati chijirani bagutora okubwatana igombo ncho murigerere etimu ya Harambee Stars na boige timu ya Madagascar litkoneria rero se rero ne litkore juma igo rero juma ne ba kwachire ase ebiro gwakorera mange onyoringa etimu eri ya Harambee Stars murai wense bunanya arete ko bagakoria chira gwikira boniga tugende tukubaranga aba murabali batemire bahikire 5 milioni 5 igonye kubwata umwana ubwatekewa unabonekewa ku mupira kyokora kuso ase gosori ende yonsi gendera komento umwana umukeke ageroro chebono nonye ana bange bagendete gukonye kachinga kichiga gwetera ase amangana yechigosori kore no bwanje muri no konyorenga abakenya nigo bayimugete bagakorege kore gitari kyabuta abakenya nigo bayimugete bagakorege kore gitari kyabutambe tokumanya nga andake abakenya bonsi ebakorengereria gose abasaya bange ebakorengereria enchire yabo ikiagera enchire teyo bakoimuka eseke minano kitimu iri ya Tanzania na boigo etimu ya Morocco yare gochiesa wana bakenya bakoimuka ngesengencho ticket cyo kugora kose kugora ticket ase etimu iyo bagochi gukora egosori imense ya Tanzania ticket ne gotera 100 and something shillings inchiri besa nyingi nchichi besa chire less than 150 abakenya bakoimuka bagore ticket chonsi bagore ticket baichoiria egetiange nusu imense ya Tanzania of which abange na bataikira naroro bagore ticket mbali go chikogende gosori bamanya gotebanga ticket chigekero bachigorire bakogenda bachigwakire koko gose bachigochengera etimu ya Morocco ekeminano nigeo korekana mensi ya Tanzania etimu ni yensi ya Tanzania na bwigo ya Morocco lakini singe chaba Kenya timiti andake ninjire yomo ko hit back chinkwana chia gose ebitambukiro biri ensi ya Tanzania ya serikali ya Tanzania abirigi kuimukia igonga manyanga abakenya bange bakorete ticket umuntu akwa mangaki chibese timbale tegangore ticket nonye isano elinde tuchigukora ama
amabaga abantu bari timu tinga ni timu ya Tanzania batatakiti abantu bachikonyora amabaga bachikogendera go wakire timu yawe koko kurende tari mangana abakenya n'abantu opogo kumya kurende wikira bone ntoramanyanga ikirenga yo kugura tiketi chiga nkereki na nengo targeting aneyo na nendireria abantu abachigorete mpaka bono makoge chimura events ya Tanzania umusike Samia Suluhu agotabanga gaki kimugugura tiketi cyose ande muri ko chakorigereria umupira uyu kwanyora mu waziri bobolende boimeigasisi ya Kenya musike Kipchumba Murkomen otebiria abakenya nga kendera kugura tiketi cyo ntande kamuranje litukerio ligoika tinga kici cigoika kose cinsa cike minanekyo munyare kwandike buna mwakeire ekoko etimu eri ya Morocco tari mangana inensi ya Kenya na samangana yechigosori ngotema abakenya ngotema bari anemuna sia mumenye kubuna yeche marathon na boigo bintu binde kulinde timu ya Harambee Stars iraundi endo chenga habasu kirebosi yake nekero togendete ko basaberane akigima elinde banyare gutwara chinguru na boigonya saba fiengia bakekereke minane kiga igie kocha koera tororenga andake ne omahonchore nabarro kose etimu yani asomupira abwenkoyo kose gosori yenkoyo abakenya insi ya Kenya yanyarire guskabusi gomancho murigereria ayo negati yari narigeti gosanganaye anemuna asichinse mechiga eli mwacha alivyo akoteba akotionde in kegima Dan Wima timeti ninki akopekera bundles mwitu gabo okumanyanga rero abantu mbabwate bundles Bonventure mubisera agoteba korochinse mochiria cha omosocho no are ime iyo murobere ndaboiga nigo ndoche etimu gete aiga Frank Maveya agoteba tionde in from Chinsemo Auta korochinse mochirichia Iveno gose wodi ya Iveno abantu bomweshime wa Steve Arika mpia muri mwense abantu ba Iveno naboigo Amore timetinga Amore eriteri amarita abantu bakweroka online na marita yogo kumya noyega okorokwa Alan neragoteba ako tionde ene kumoncho murigereria asebuna babuteberia siorare Lavenda Kwambuka Gabriel Ontonyi ntobate Lydia Oyugi Maria Corazon Obuba na boigo Oscar Amogaka Daniel Moenga abo na mpali vakende takusangana nche ime yombrobere na boigo tokoria Charles Sangara neragotebanga kurwa bosongo jituka usate abanga kura Rene Bundi echisimi bia mono kima asi okogenda koba ime yomorobere Alfio Mugambi naki bwakire ono moteli akotebanga good morning naki bwakire naye good morning to you bia mono sana asokogenda koba ime yomorobere kolenda asinze ime yomoncho murigera nigondaga ni umutima komoke ekero na kore ensemo yechi gazeti eritkeriga aria wasechinga kichiga chabono mambe kolenda tobasawuska Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura bache kuya mandege uzito somya bamura bache kuya mandege Ndagira njana gwansabuna iyero sirine Riziki Caterers ngorobare obukoreri ubuya asichinse mubuna outside catering asimeyega buna chinyangi chunze chi birthday housewarming chi anniversary chi get together amatanga corporate events kokorabare nankwena nabare obukoreri asichinse muboyego buna decorations chitain ebirogo chimesa chikeke nabo igonkuru baro bokoreri bwa public address system yubagotoka mbarabari neskuru yuboroso ya jogo samange bakresimyase namba 07971199
0786 Riziki Caterers Ubwansu Bwendagera. Mama Rosa. Jirani. Mama Rosa, nimefika hapa kwako. Karibu sana jirani yangu. Naendeleaje? Tuko salama. Mbona mzee analala chini hapa na analia? Mzee analia, mzee ni mgonjwa. Mzee amekaa nashughulikia yeye, nimempeleka hospitali, hata sasa anashinda ugonjwa wake, nimpeleke wapi sasa? Sasa shida ya mzee ni gani? Hiyo mzee hajazeeka. Shida yake ni gani unamwacha hivi? Mzee wangu mara ni mgongo, mara ni kifua, ukikuja mara magoti, mara miguu, hata kuinua hivi juu huwezi inua. Sasa nimeshinda nifanye nini jirani? Wewe usikii hata redio ikitangaza juu ya hospitali inaitwa Nuga Best. Nekene enyagitari ya Nuga Best nero yuka ebwate okubwa uwokurubu wenya wetere chimashini chekerero kurwa sinseri ya South Korea. Nuga Best niko babire bako wenya amarwire ao ayiwagendere ko bagagucanda mwanya bantu unabono uburwire buri bwa mauga yani arthritis, uburwire bwo mugongo watya ulcers, amarwire yenda onsi egati amarwire nde niko bako batukubu wene buiga bagutumeka chimashini chekerero niko bagutuka imeyo mu cy'ubusungo asamagacho auru tawasirirongo lya kabere eyirange nebengi ya Kenya Women batari rero Nuga Best gotanga mbuya kubwa kugwenia ngora mugaka ke na kigwito mugaka okorra tindi bobe obo mano ne kero kwacha ono gotarangwa konyaro tano no goikaransa ngwaro konyaro goikaransa mugaka aiga ni gore senya getari ya Nuga Best na ande ngimwacha kwa nkolinya gitari kaki oruti na itana ni guchinya gitari kumanyika na mente kaki abana bane kuchisindana ntungiro gutungu ni gombali rukubarwa kaki nimbe ayo mugaka na getari yitu nduri ko burusi manyinga nduri ko kobara nduri ko kobekera macho mugaka etu ko bwene ko etera samari ko itana no Diamond Menia bunu ikaranse kana mari ko ikaranserete amario kana rawo konya go swa senjera yo mubere elinda ko konye ko bwene mugaka na bono tukware ko nyara gutara mugora yali ndialete amario kana rago so mugaka ago konyo mugaka ko konyoro sami kiera mbuke kabisa no mugongo mugaka oya ni kubuya igesi ndwe senya getari yitu ya Nuga Best nduri ko bara nduri ko burusi manyinga nduri ko bekera macho ndo sio mugaka etu ko bwene ko etera senjera yekerero aso gutumeka chimashini chito chekerero cha Nuga Best mugaka apuya mole ndio wazeo egena nyasaye tumia Nuga Best ebintu binde byonsi tiga na nyasaye weka kurai omenye naenda kwebuya nubo sale no bwato mu berogo were tena kaira bali bali tena wek kera mitini ndo na ndo tuwe clinic kyo mugaka ne kyo mongena na bahira tena wek kurumba golera machine ye mati nanya ko bahira clinic ya arthritis igongo bahira tuwa clinic riyo korana manyinga bara manyinga buyare ndo buyebe mwaka na wabo chaga orani uyana agota bwe Nuga Best inchu naye bwenekerie obugwenya bwekene. Hazan Mega Wholesalers asentundende nande nigo yirenire buya nande biyemono asentundiye nigo egokoneria ebintu aserigori erianse kegema asetauniga ya busongo koni bare ebintu asensemo ya electronics electricals chibirika chibasi chiestima chiufa TV tabletop cookers microwave dispenser blender radio chichararani blow dry socket cable bulb bulb holder heater nebinde ebinge phone accessories na charger USB cables earphones wireless ports nechisime asensemo ya household nkoni bari chisane thermos ebikombe ebirogo chibesin nebinde ebinge asensemeria cosmetics koni bari body lotion spray air food makeup
Pap Kids chisabuni nebinde ebenge koni bale chisoda nechi juice asansemo elia yadware koni bale chi power saw chi generator chi piano nechi amplifier chi mixer public address systems chi nyange chi solar panel naboigo asansemeli ya stationary koni bale chi geometrical set irangi jebikoroto chi kram chi calculator chi rubber nechi toy semoyende nkoni bali tissue papers chisavet chidapa sanitary towels nechi toothpaste karutari kwiba chi toothbrush boigo nkoni bali chi fridge ajirira unyale kwigurira ebintu biga aserigolirianse Hazan Wholesalers nigo egokora free delivery osinige okoratira ebintu gurite asolsao wika asure asorgongo rwonsi rwa Nyanza nige gotoka ase enyumba ya Gisembo Building ange na Smart Lady I guess it roundabout ya Busongo asa mange kwana na director o Hazan Wholesalers ase ogo kairigoli na maburi ande amange oratware sin number 0722 237187. ine kwabeire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia enibo enyinge bono tokwa omoyo inyagitali ya Walfit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange we call your prostate eno borwere bwasumbuira abagaka sana bwe sukari what you call the genesis of diabetes ngaki borwere bwe sukari bo somo bero goime hypertension no borwere kramanyinga kogenda ibure somo bero Walfit itosomete chinchereza tojokorwa lya marwaire enchede ntangani itosomete ngendo nga conventional medicine yani ubunyagitali obwa kawaida itosomete ngendo nga nutritional medicine na malioga alyakurwese endagera yaito ya kawaida kwa mfano we have ntupiko nga amino acids ntubwate fatty acids ntubwate vitamins na kadhalika bigo tumeka esokorwa lya marwaire nchirende yagata tosomerete neka tugutumia international herbal medicine tugutumia maliogo akurwese mete twarwa lya marwaire igao muchito bosongo munene ntubwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza noerega igamarikiti marigiti guys wako ninyama kwali na iguru wachi wake goroba ya gatatu erumu 307A ntubwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 Walfit Health Centers umusani ogo asamarwaire minyoka Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills elukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achebwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeito nigo engale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team tembo abo bagokolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende kensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chi gauge emerungetato asama
amabati aliaje chigeche 25 mbabwate tile provels alia au oriental elegantal versatile gross na wigo na versatile mat MRM ni kubabwate lifestyle ayuago chana roman jinko na wigo web design mabwate ligani kabwate chikala buna bonelia chaco gray brick red tile red maroon sky blue na wigo na green ubutambe bwa mabwate liga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi wigo ebyo ochkunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo guchani warrant na wigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Uhuru Superstores igiye gutoka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo mucurigo busongo iyo irangene duka ya Safaricom wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Boy Juakali Center neduka egokoneria ebitamba byokorosia echisovaset ebirogo byechisovaset begomba bwate chikapet chisanduki chamanna baguchira eskuru na boygo echokubekera chianga nigo babwate emeito yebirengo ao kurwa elia manna baguchira eskuru amarangeti ebitamba byokwara na kurarira babwate chichiko chiviber chokoroseria ebirogo na boygo chips chokoros chipillows echo ogorarira Gagi. Umwana yo boy, tikanda ndango ichibeza. Chibeza ntabwate muko, lakini naikire taracha seito, nganyorere mwapo ichi wakali. Hai, wone chibeza kwenda mpulingi ko pulingi. Emeito ya bana bakuchere sukuru. Emeito yo konyora bana chisare. Kwa zangu ra duniani kaki horoje baka nabwate baka ebintombire bakoro kwa chiferi veti. Chikorozi ebirogo Diechigari. Hai! Kaki apa kusiba sepinga imore. Kaki imore. Hai! Inchu kaki mwezi tabatari. Ninchu goja moye binto kuruga mwapo ichi wakali. Hili, omuganga James yokoroko. Kaki. Mbabwate chitandarua chokorosia ebirugo by'Kigali nabo igo ebirugo bya leather. Gusechi sofa set cha leather. Gwetani abo nigo kubanyora babwate chi velvet. Echo oranyare koroseria ebirugo byao gusekende gyonsi origeti korosia. Nebintu nebyo. Mbabwate cha ase ebirengo ao manyiga nonya nechitandarua chokorosia chihema mbabwate kaibagotoka nigo bagotoka ange ne hotel ya Kisi Hotel katikati yo musikiti odaraja mbili na Uhuru Superstores barabari na Kisi Hotel gutaka kumanya bange na kugura kende gyonsi bakere ase enamba 0720688220 Boy Juakali Center inkyukanyete utaragura ebintu bya kuruoro Njempo Juakali Store na bariga ni mwesto kole biashara sobwamo ingotoka opposite Kisi Hotel na bariga ni mwesto Gagi. Gagi, genda mwapoi gagi nyasaye baba boli Juakali. Gagi, egotoka alinsa alitara chambiri. Gagi, ligere libudango kuanete, omusio mubihili. Gagi, nariri goli kwa sarense. Ebinto nago lirega gagi. Boy Juakali. Hai! Hili. Gagi. Hili. Hai, ngokongonya. Musio mubihili. Polite bintu mlimamba. nigo bakwigura amatukonsi kuri nderi tukuri sabato tibari kwigura Yesterday. Kijana, hujasoma? Na kuozesha binti yangu kwa mahali ya kingamuzi cha Zuku Amazing Digital TV. Ndiyo nimekubali. Mashallah.
Unachunguza kuku tena wa kienyeji? Mume wangu, ni uhondo na utamu wa Zuku Swahili. Hawa Zuku, Digital Amazing TV. Yaani Zuku Swahili mambo ni buli buli. Ware! Habari ya mjini ni Zuku. Furahia mautamu utamu. Unasubiri nini? Zaidi ya kujiunga na familia bora ya Zuku TV ndani ya channel namba 100 ya Zuku Swahili. Hapa utafurahia tamthilia, filamu mbalimbali na burudani nyingine kibao ndani ya Zuku TV. Hazina Siri Event Services ne company ya Chirenkuma asogo kwa obokoreri ase chinse mobuna corporate event chiroadshow chinyange amatanga chianniversary na yenda mangamna wono photography videography live stream ne coverage na yende amange kurubare obokoreri ase chitent ebirogo decoration lighting chikapet na sound batarere ase ekoroba ya Ouru Towers somo chobosungu angena AM Taylor samange ba kresimia sinamba 0721217817 Hazina Siri Events. This is a surety. Kila nafsi Tarere ogokwa komongi na baba Holda Bunareri Nyangosi oyuro mwana onyagosira omugaka onchieku nomongi na baba Naomi Nyamuse. Nigare omurugi bu mwalimu Frederick Nyangosi omwebo yore nyagosina korwa Gyonseri sublocation na Ryumbongi village. Yarengina nyagosira Abednego omwebo Jeremiah Nyangosi, Daniel Obuoge, Bilha Mokeira, Yunia Monyangi, Timothy Okemwa, Trufena Gesare, Rebecca Masencha, Jane Kerubo, Mafa Nyansiaboka na Makogoti oye Eliakim Sawe. Yarekorera ya nyagosira Tom Ototo, nyagosira Samuel Manoti, nyagosira Juvenaris Chwea, Nelson Nyambarura Gatia Bande Abange. Yarengi na Viara Zipora, Omolda, Ryle, Janet na Marceline. Boigo, Charles Chwea, Isaac Ontiri na Tom. Nigare Mokoyoye, nyagusira Aska Bisieri, Livingston Nyanducha, Jeremiah Mora, nyagusira Nyabuto, Nyagami, Jemima Mora, Nigare Nginakoro, Victor Mora, Antuga, Evisiba, Jobesh, Steve, na Omegatia Bandabange. Nigare Nginakororia, Jabali, Brittany, Maya, Gwendolyn, Jaden, Kingsley, JC, Joy, Gatia Bande. Nigare na Mokemwe Shimiwa Henry Obanyi, Caleb, Edgar, Samuel, Daniel, Ibrahim, Robert, Elijah, Gail, George, Mara, Gatia Bandabange. Yara rusiwe nkendu ya kisi teaching and farol itko ya Jumapili tariki 24 na nasabiri na kwani wahali itko ya Jumatatu tariki 25 Ryumbongi village, Gyonseri sublocation, Masige West, Award ase a constituency ya Bobasi, Kisii County. Gatamba Television na Gatamba FM, tuarengari yeito. Wataenda kuishi nao milele. Nitarudi mavumbini. Hakika. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamurama chikuya mandege. Uzito somya bamurama chikuya mandege. Mwancho murigera karabu sana na inde fituko ngonya ukonyore ngari tukeri ijuma lituko kero bunabona mangana yechuko sorry ke binana kerige chan kegendrete ase orogongo gosekoro ase gatie chinse koro ase orogongo ro Africa korende koregana nengane yiganga abakenya bagore ticket chonsi koro ase
ekeminano kerige uchokorekana imensi ya Tanzania ngabagure titiketi chonsi nigondo tinga serikali ya ensi ya Tanzania yanyare gutugutera ale chinkuma echo ikiga konyoro mwancho muri buna konye na kumanyiri ko litu kuri igoro ngeringa emitandao okoso kwa igonga Kenya bagure titiketi bakurira abatanzania mbabwati ase gose bagandi iyo barachi guikaransa ndi Kenya bambari guchikogende geti ekyo kya Mkapa Stadium nga abakenya mbari guchigwikira na roro nga ekirenga ngeri nga andake abatanzania mbabasa kimba basa konyora libaga riochigwikaransa na boiko ko rigereria ekemina neke kolende kiroto kurige kora motuka magega ase kemina no kemupira abwenkoyo nonye ase kemina muneke ya CHAN nigo ensi ya Tanzania etimu ya Kurenzi ya Tanzania na boige timu ya Harambee Stars Kurenzi ya Kenya kuranga mbara twara historia ngi ya babiri bagutwara ubururugete singinje kombe ke gomanyete chinse na chiche chitwara obwamba to buyekere kombe kitaracha seino baka abantu nyore bakwigwa obubi nga andake ehe nga bono nigo ingane yakonya chakira koleta attention nga andake abakenya nigo bali gichinjire yamo yogukora nonye ogosegeta anamono buna amashabiki ya Tanzania mbachi ko wacho mpiro yoga asege egetieke kya Mkapa lakini serikali yense ya Tanzania nigo yatutira ale chingume echo nekra banyare kumanya aba ligereria bonsi kusenonye nabamenyi bense ya Tanzania ko batevinga timo bosako goso echine chinkwana chiraro cyo konyakoba gosereria elinde timo chegeti ritukorire rio mupira ritkondero chinsani bere chamaragoba inuncha segeti kiro muntu bakanyore ekiro asago chego ikananza igo gwetenga mupira uyu gabwenkoyo rende okwiranira ninkora aroro ake agusu bono tori kumanyanga andake obwo bwiga bukonya gosiaru no bwaki lakini renda abakenya I think abakenya kote mabali muna se bali bamanyete gutumika emitandao mono bono igo kende ngeri ora igwe batakore kore ni nanu gukonyoranga ase bali bacho gikaranse segetikeri gya kasarani ritukuri rero bono mubaro obaba goso egetikeri bono no kineti wake umete mbake aneti koru 47,000 weka 27 ikiagera amashabiki ya timu ya Kenya usama mashabiki ya abakenya nigo baguzi batwara umuchando umezitalinga no esegeti kya gusi stadium okekera bane gochesa okonyore buraburu ekonekibwa abakenya I think abasaya bange mbabwate etabinero kora abasaya baga bagenzi babwatire common onego atokanga ekero ekemina no kyanyara tukonekiwe kyarenge kemena nonkire kene kitwe ase getikiriga kasarane buraburu ekabaroro ekagera nande CAF bakanyara koene kiago se bakanyara kubolia buna abakenya bakeigwe mu barori okeigwe gocha 60% korende nande mbanyarete komenta bona abakenya bagocho so ase getikirire rero umubaro bono ekego chikoba 80% full ikorende empate metera no mubaro comment kanore kuboyore ngarre se wikeri korende onye ko anchete mupira bwinkwe nabo kugendera kubwatia yo ekero chinga kichi chigoika omanyenga kati ya Madagascar na Harambee Stars nereri intimu kira chigosoka koba intingu kekima tari mangana lakini no konyorenga onda bonsi ukwete koenda kororike menono kere ime mucho Tanzania mumanyenga ticket inchiraera singenjondo chomorogeri we serikali kurwa sinse yo manyeka tuna Jason Msigwa nigo bono atutirare chinkume chagotebanga yaya whatever he encouraged Tanzanians to turn out in large numbers to support the national team. The game does not involve them, but they have started the issue. I want to dispel fears that Kenyans have bought all tickets. It's not true at all. Igonga chinkume icho nchibwati igiraundi geisaine oyo ono yo kwanera so kwana libagaria serikali ime yensi ya Tanzania igo abakenya asemangana iga nigo tugende tukobasabira buya sana ase kyagera ase amamenyoko ngote mabali ase nkoye gatoka ngamatuka kurumagega no nyogwike quarter final yaringe getiro lakini rende kiroro cyo bayikirega nando bado ogosemeria ngororo ikiagera umurai Wednesday na kende tukuriira yokubwatuka eni bogochiase abasaye bali bonze bagochesere timu ya Harambee Stars ase umwako yego sekemina no gyachani kyo umwako yego mancho murege gotikana nayo kuko irene asamanga na siasa ritukiriga ryo motokurigira ewiki yiga narari ari abere gakubekeriogi umusikiri gatigashaga gakurwa Amerika o serikali ne bangete kumubika byara o ngoirware achikorora
ensembo gosenko irwara saba obisaba DCI atutebi ninki kogera usalirensi ya Kenya irieta ukwandira mangana mabeme ya serikali ochira America okorire biga ne biga egatiye chinkwana chiri cha soire chi abikire liberera ase amangana age siasa abandi bakunyora ninga meteka shawe kera chire nonye kanisa koroma tukamagega eburaburu yabirige kwenekigwa abanyanyimbo gutaka kumubika byara abantu guturbani omorembe ayo nayande amange kurinde ase eritukore goro mwanche burige kerato kore wiki chibiche chiga korwa ase chinse motire korwa ase geti kere ya Jomo Kenyatta International Airport ekero moskeria digashagwa woika onye kore ne kerengere rigende nabo konyara gusanga ekero okurigira chibiche chiga chikobwatia ekero anyarete kwarigani wona boyo korototwa kegema. We want to see that all things flows as expected. We have a team of lawyers here because we were threatened by Murkomen that they would be arresting Kiongozi as and when he arrives. So we want to see how far they can stretch the constitution and the law. So we are here as the legal arm of the opposition. Wiper Party, Wiper Patriotic Front is represented. I can see Mheshimiwa Monyaka here, and just the other day he suffered. Mheshimiwa Monyaka, where are you? I can see Narok is here. Meru is also here. Meru is equally here. Mombasa is here. Kiambu is here. The entire country is here. Turkana is here. Nimeona West Pokot wako hapa. Watu wa kutoka Kuria wako huku. Watu wa kutoka Coast wako hapa. Vanisa wako hapa upande ya Northeastern. So the entire country is here. Wale watu wanasema kwamba Rigiji ni mtu wa ukabila, then they should think twice. Na kama ukabila itatusaidia kutoa Kasongo, kama kuwa ukabila itasaidia si kutoa Kasongo, afadhali hiyo ukabila ikae. Kama ukabila, kama mimi Ukikuyu wangu, Ukuria wako, Ukarime wako, Umeru wako, utakusaidia kutoa huyu jamaa anaitwa Kasongo, afadhali huo ukabila ukae. Na tumekubali kuwa wakabila, kama wale watu ambao wanaungana kutoa Kasongo ni wakabila, sisi wote ni wakabila. Na huyu jamaa asitutishe. So we are here to make sure that the law is followed as required. We are more than approximately wale watu wameingia kwenye airport is more than 10,000. Yote madirekta hakumbolinga nga huyo ni Rigiji walifinya hivyo akubolinga oino maskeri gathi gashagwa uri kuhimuki gugo embero iko gusore kusugumo enchera abuneyo ekisa kubunekyo timetyo buno bwanchani osensiasa timetyo kumusano kuno waki kwarenge kira kurigere omwancho muri go siasa neraroro na mbaroro bachita singincho ya mangana siasa emberi ya siasa batagete kuikira naroro komento mubaro mbaroro baigetaro nekirenge ngao andake mbale baigetaro nabona abanyanyimbo kwenekia obolindi bwanyale gutinyigwa yokero muntu ekera achete kumurututa nabwate ekirenga kiaye elitukerio origoro kuri no mwancho murigereria nakoro ase ebunge yaito enene mangana na mangabere ka ukono namuna se wiki yiga naki obukurumi bokonekewa obwabere boko rorikana ase ebunge naki ekigancha andaki ekigancha kia NGCDF getabwane tikogendera kubwa kotikwa gotenenerwa n'abajumbe korinde kiroko igwanga omuskerele Odinga okuboria nga chi serikali chi county kusaba governor no bwana toko kwa chibesi chikacho so CDF elinde chi so ase chi county chikora amakendro ngikiagera chibesi chikero chi so ase chi CDF echikonyora emebuke menge chigosirira akwanyora nga chibesi chigucho gwikera asa amakendro niko chigokea koro aburi tangani yakathirenga CDF umetike gancheke ngeri ase katiba ngianche iri nini ababunge buna bakare bakabwatira na bakora bwango ikaetigwa koba ase
lichiko ono andake kerere constitutional yatukanga nande kungusana na nkuraro enchira nere yarro kanere nga serikali ya county governments nchigende tukutwara okungusana na chi constituency na siki asamungana ya magendero CDF abajumbe bate ba CDF na chicha abiri chigwikirania amagendero ase chinsemo chinyinge mense ya Kenya kolinde ase serikali ya county kwa igoba kubulinga kesa amangana devolution ya chagete amangana ugatuzi si serikali chichi county chigacha aba governor mbintu kibara atebe bakorire na mange agendere tukoro ase bunge nene kolinde ase wiki yego moncho murigeria kararango ekatie chibicha chikubwatia. Again, NGCDF is vilified and attacked in this fashionable thing to attack members of parliament. NGCDF does not belong to members of parliament. The Kikuyu NGCDF does not belong to Kimani Ichung'wah. Neither does the Eldasa NGCDF belong to the Honorable Keinan Mohammed. Aden Keinan. Honorable Speaker, NGCDF belongs to the people of Kenya, to the constituents who have elected us to come and represent them here. We oversight NGCDF just like any other fund in government. The vision and the mission of the drafters of the Constitution, and even the people who dreamt about devolution, including Right Honorable Raila Amolo Odinga, they really must have had a very good plan on what devolution is and actual things, what devolution ought to have been. Mr. Speaker, we want to tell them, and I say this with tremendous respect, that kwa ground vitu ni different. That what people think devolution ought to have been or should be is not what it is. There is nothing that is working on the ground as far as devolution is concerned, Honorable Speaker. And that is why in any case, Honorable Speaker, Article 96 should actually be implemented the more. We cannot say that you want the county assembly members be left with the responsibility of oversighting governors. Honorable Speaker, a governor that controls 13 billion shillings, a county governor that controls 13 billion shillings cannot be oversighted by an MCA who wants 80,000 shillings, and then they give them 3,000 shillings every day, Honorable Speaker, even to follow them, Honorable Speaker. We cannot find substantive projects across the constituency or in the county governments that have been done by the county governments. Honorable Speaker, it's in my entire ward, Kilibwani ward constituency, I cannot find any single project that was done by the county governments. Only projects that have been done through the NGCDF money can be appreciated by the people out there. Wanchu muligirane kereseki yo egenderete andake serikali ya county na boigo abajumbe okravono niko bagendete gotie mana chinguru ningore chinguru mono omugavana ose no mujumbogo nururi oikiraniri amagendera amange kiro kuligira sensemo ende onsi eli okorwa egati yo mugavana no mujumbe nururi likwara ruri gose ikirengereri kyao aye no kuligereria nururi ukagiretinga onyare koba kakoreto obuya ase okorwa mwanchu muligirana na oyore umuspeaker webunge nene muske Moses Wetangula inki nera arenge ukwana igoro ya CDF ritukore igoro koro ase umubagani oserena imeyo mucho Nairobi na bwatekerengere kyae anyarite gusanga na gutena boko igoro yikiganchike kya NGCDF. We quite don't understand, because CDF, you are saying, and I told her we are not saying it is the law, it is money after vertical division of revenue. So CDF is not a share of shareable revenue between counties and the national government. CDF is a share of shared revenue on the side of the national government. So the governors and their COG have absolutely no issue and no interest in CDF. It is not their money. We have already shared the money vertically, and the national government says our unit of focus for development includes the constituency, and we'll put aside this money to go to the constituency to do A, B, C, D. So we want to make everybody who has doubts about CDF understand.
So let's protect CDF as much as we can. Mwanjo morigereria uko nuko msanana egati gose ekiro abaria bakrose bunge nene abarosia machiko bagendete kuigira engane yukorende prose bunge na mange na gotebiri anyare ko baga kwenekiwa gusika ukwanirwa ane muno ewiki ya korende etari mangana asensemeyo gusitimbwati amange ndachiko gendera gusanga no gukonyurenga umurai wensere nagendete kuigira gose nagendete kurigia chinchira chiogokora gose chinchira chiogokora ugotatwara emirimo kwa basai aiga ase ense ya Kenya ase ritukiriga ari ijuma korende nekero tukurigiri igati ya manganari gendere tugikaiga nari amakungunga buna wono kurasoro ngorwa gusiekera asekero koigunga umuntu ukageirwe koba umorogi umuntu kageirwe koba umorogi onyara kwaso umuriro sonyare gusamba ko yewe kugukwa ye tari ngana entangani ko setari egekorwa kere ekeo ekegenia se orogonkorwa gusi bikane bikoro abyabe biko korekana ase chinsemo ane mono buna ritukeriga nande imambi yabono ndochenga koro chinsemo chama chanyama koroto ande ngana neraro yogochane akima ngabantu mbare ebasambirwe gusenga family umwaka umongena umwana korende umurikito onkoikare gose niko ari kocha chinseme cho nabwo kumurikira engane yo nabwo gutumanya inki andake yakorekana ase family yiga ninki keragira abantu basambere umuchi umugima gusabantu enkengema enyare gusambirwa nyumba obutuko gomancho murigereria ekirasekero mugusi umangana yiga yogo kagera anyare ko bagakwirira abantu abange gusiria mugima abo andake batanjeti umuntu ngakira agotire okagerwa kobo umorogi umuntu kira kagire kororokana enchira gete usenchira chae abantu mbari go understand oba okagerwa kobo umorogi umuntu natena gote ino umorogi ale gose natena gote ina bali enchira buneyo tobwati ichikondiri gwanjira muntu ndobwensi kolimo kya samo kae koimukie gitambukiro gyo kurusia abantu amagima abo korinde mwanjo murire asiri tukore ijuma ndache gukorera bose umurobere wega bwetwani yagetembe mbia mono sana esengencho aye nigoro mwigena imiyagetembe TV chingaki chonsi munabono ndochinga nande etimu neregeiga bari ibako binyoka kigima dan kanumbane onchiri agotabukorwa igoma nyamache bomogacho bobasi agoteba nigagendete wenjo yo moroberio na boigo musori boige susu na Cruise City Salams Club mugire onsare Fred umoralia kurubonchari agotanga obwakiri abo bwakire bya ele mwacha alivyo ere ntukonyeto mumire nandekera agoteba nigo are tuned in mbiyamana sana mwanjo murigire asiri tukerigare juma kaitenga wekera abo ase gati yali twanyare ko batogosanga nande nara oyomo aigo gotebanga korwa chinsemo chiri cha Doha Qatar nainde ndochenga nabange bakorwa se chinsemo cha Doha Qatar Robert Migosi oyoga korokanga Robert Migosi ni gatabanga niga ku watch live kigima korwa chinsemo chiri cha Qatar go mwancho murigiria biyamana sana ayona yanda mange no gendere ko hanyora na lituko origenderete gusuka usabuna chinsa chigenderete gusuka rinde tunyare kumanyanga botambe umugusi nerebuya abantu banyagoitana gusa abantu banyagoitwa asingencho yechindemero asingencho andake gukagera kobo abarogi ninki kiragere abantu waimoke osomonto yo maimoke agenda atongie nyomba ebwate family ngima abantu bayigoiko goko korende asinsemeyo nigo kogendekero gende tukweboria yo omanyenga andake inki kigiakorekana chinsemo chiri chanya makoro tokende gutigara no yanyore ase ikionga chinse isano ebere na bego chinse 10 na ase ikionga chinse ebere na bego chinsa inye asinjira engekera no korenda sewono mbia mono sana genda subscribe go chase YouTube channel ya Getembe TV na bego follow page ya Getembe TV chinsemo cha Facebook kuruko Matilda obaigwa Mike Wills koro ase studio kavire ase litkeriga twara oburigirio bya ime ya Getembe TV nabo igotware weekend entoereru okogenda ase nyumba yevirero
ira masabago abene bali bagukora chikambi bagenderete ne chikambi monyale kogendera korandi nchiri kusabantu mbatigie kusamba na kusabantu mbatigie goitana biaona Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanyibu na mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Gatembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chi video chito wigo share na basani amune amate ejo baigokie wemanye na wesemia tubase kweba turn on a notification bell yani ekengere ejo onyari kobagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Gatembe Television Network ekenakyo ekeonga kiamamogusie. Sha Ceramics netuka eyeko n'ebintu by'obwagaji au asilikoliriense nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo au mbabwate chitanki au nabweko kurose chikampani au locks and accessories babwate chichogo se toilets echichire chechingenjo au nabweko n'ebintu bikutumikase e bathroom babwate kitchen sinks nabweko n'echitap babwate bintu bikukora plumbing au babwate marbles and granites nkone bale MDF boards kone bale deformed bath chichingenjo au babwate bathtubs babwate tiles echichire chichingenjo au konya bale boigo ebintu bunabono wall to wall carpets nkone bale boigo chirangi korwase chikampani au asibabwate chimashine echo chiko chiburukania babwate biro byechingenjo au babwate gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakona seligolirense nigo bagutuka ase nyombere manyakantamu na Cansons Plaza ase bara ya Kisi Kisumu imbe yo muchijuiga obusungu asamange naboko bakiresi bigwetera se chinamba cyabo 0703943972. Noganye kukolerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Gatembe nubwate misangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday misangirikano y'echikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo inyangi usuko kwa kuyomino emijega au bunabono housewarming parties engagement parties egatie binde bige bono Gatembe Television Network nero ego kwayega asirigolidio gotukutera ninchwe omurekirwe ye masege munaba manyi baitabo bare no bamanyi baigoro nigeti byetibwate signal ere enkongo iyigwikira abantu bange asobunge asamange onye kuganitie omurekirwe nabukulika jumbenge wigogwitira semeria WhatsApp gosiku yakisi migwitira namba 0741499726. Yo bomboli umwanone kiririjane. Gusie bono na bukwego kia asogo sonja etibia wanje Gatembe Television Network
wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimirulu ya Getembe Television Network ayene amatiao kuli miensi ya Kenya, ilia Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas amono guchingira ku mwaka muya iliwego kinemirulu yitu inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia mwamogusi. Eduka yo womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ekyo boyiko chire chichi brand ekyo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo punabono mbabwate chirangi cyo wakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati bwekariguri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganye wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase chinamba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ndagira njane gwansabuna iyero sirine Riziki Caterers. Riziki Caterers ngorobare obukoreri ubuya asichinse mubuna outside catering. Asimeyega buna chinyangi chionze, chi birthday, housewarming, chi anniversary, chi get together, amatanga, corporate events. Kokorabare nankwena nabare obukoreri asichinse muboyego buna decorations, chi ebirogo, chimesa, chikeke, nabo igon kuru barobo koreri bwa public address system. Yubago to kambarabari ne skuru yuboroso ya jogo. Samange bakresi miase namba 0797119986. Riziki Caterers, Ubwansu Windagera. Mama Rosa. Jirani. Mama Rosa, nimefika hapa kwako. Karibu sana jirani yangu. Naendeleaje? Tuko salama. Mbona mzee analala chini hapa na analia? Mzee analia, mzee ni mgonjwa. Mzee amekaa nashughulikia yeye, nimempeleka hospitali, hata sasa anashinda ugonjwa wake, nimpeleke wapi sasa? Sasa shida ya mzee ni gani? Hiyo mzee hajazeeka. Shida yake ni gani unamwacha hivi? Mzee wangu mara ni mgongo, mara ni kifua. Ukikuja mara magoti, mara miguu, hata kuinua hivi juu huwezi inua. Sasa nimeshinda nifanye nini jirani? Wewe usikie hata redio ikitangaza juu ya hospitali inaitwa Nuga Best. Nekene enyagitari ya Nuga Best nero yuka ewate okubwa uwokorubu wenya wetere chimashini chekerero kurwa sinseri ya South Korea. Nuga Best nigo babire bako wenya amarwire ao ayiwa gendere ko bagago chanda mwanya bantu unabono uburwire buri bwa mauga yani arthritis, uburwire bwo mugongo watya, ulcers,
amarwire yenda onsi egati amarwira ndi nigo bakubatuko bwene bwiga bagutumika chimashini chekerero nigo bagutuka imeyo mu cy'ubusungu asamagacho ahuru tawa sirirongo lya kabere eyirange nebengi ya Kenya Women batari rero Nuga Best gotanga mbuya kubwa kugwenia ngoro mugaka ke na kigweto mugaka okorra tindi bobe obo mano one kero kwacha ono gotarangwa konyara gotano no goikaransa ngwaro konyara goikaransa mugaka aiga ni gore senya getari ya Nuga Best na ndengi mwacha kwa nkolinya gitari kaki oruti na itana ni guchinya gitari kumanyika na mente kaki abana bane kuchizindani ntungiro gutungu nigo mbali rukubarwa kaki nimbe ayo mugaka na getari ito ntundo liko rusimanyinga ntoli gukobara ntoli gukobekera macho mugaka eto kubwene gwetera samari go itana no Diamond tumenya buno ikaranse kana mari go ikaransirete amari go anara go konya go swa senjera yo mubere elinda go konye ko bweno mugaka na bono tukware konyara gutara mugora yali ndialete amari go anara go so mugaka ago konyo mugaka go konyorosa mikiyera mbuke kabisa no mugongo mugaka yo ni gubuya igesi ndu esenya getari ito ya Nuga Best ntoli kobara ntoli ko rusimanyinga ntoli kobekera macho ando se mugaka eto kubwene go tera senjera yekerero asogotumeka chimashini chito chekerero cha Nuga Best mugaka Buya mole Ndio wazeo egena nyasaye tumia Nuga Best ebintu binde byonsi tiga na nyasaye wekana kurai omenye na ndo buya no sale no bwato muberogo were tena kaira wa bana tenwe kera ni dini ndo na ndo tuwe clinic kyo mugaka ne kyo mongena na ba ira tenwe korumba golera machine ye mati na nya ko ba ira clinic ya arthritis igongo ba ira tuwa clinic riyo korana manyinga bara manyinga buyare ndo buyare mwaka na wabo cyo chaga orani ira na agota kwe Nuga Best incho naye bwenekerie obubwenia bwekene Hazan Mega Wholesalers asentundende nande nigo yirenire buya nande biyemono asentundiye nigo egokoneria ebintu aserigori erianse kegema asetauniga ya busongo koni bare ebintu asensemo ya electronics and electricals chibirika chibasi chiestima chiufa TV tabletop cookers microwave dispenser blender radio chichararani chi blow dry chi socket chi cable chi bulb ne bulb holder chi heater ne binde ebinge phone accessories na chi charger chi USB cables earphones wireless ports ne chi sime asensemo ya household nkoni bari chisane chi thermos ebikombe ebirugo chi basin ne binde ebinge asensemelia cosmetics koni bari chi body lotion chi spray chi air food makeup kits chi sabuni ne binde ebinge koni bare chi soda ne chi juice asensemo elia yadware koni bare chi power saw chi generator chi piano ne chi amplifier chi mixer public address systems chi nyange chi solar panel na boigo asensemeli ya stationery koni bare chi geometrical set irangi jebikoroto chi gram chi calculator chi rubber ne chi toy semoyende nkoni bali tissue papers chi serviette chi dapa chi sanitary towels ne chi toothpaste karutari kwiba chi toothbrush boygonkoni bali chi fridge ajirira unyare kwigurira ebintu biga aserigoririanse Hazan Wholesalers nigo egokora free delivery osinige okoratera ebintu gurite asosao wika asure asorgongo rwonsi rwa Nyanza nige gotoka ase enyumba ya Gisembo building ange na smart lady aigasi roundabout ya Busongo asa mange kwana no director o Hazan Wholesalers ase ogo kairigori na mabori ande amange oratware sin number 0722 237187.
ine kwabaire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia indibo enyinge bono tokwa omoyo inyagitali ya Walfit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. No borwere bwa sumbuira bagakenga abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Ngaki borwere bwe sukari bo so mobero goimbe. Hypertension no borwere kera manyinga ko gende ibure so mobero. Walfit itosomete chinchereza to jokorwali amarwaire. Enchede ntangani itosomete ngende nga conventional medicine. Yani unyagitali obwa kawaida. Itosomete ngende nga nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakuruese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano, we have amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka eso kurwari ya marwaire. Nchidende ya gata tusomerete neka tukutumia international herbal medicine. Tukutumia marioga akuruese mete tuarwari ya marwaire. Igao muchito bosongo monene ntubwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza noerega igamarikiti marikiti guys wako ninyama kwali na iguru wacho bakegoroba ya gatatu erumu 307A. Ntubwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Walfit Health Centers umusani obo asamarwaire minyoka. Kisii Impact Institute of Science and Technology bakorereria AIMTech ya September asibakora chikos mnabono ICT, Mass Communication na Journalism, Hairdressing na Beauty, Perioperative Theatre Technology, Music Production, Computer Packages ne chinde chinyinge. Asamange bakire SMS number 0705 773 142 0784 663 693. Nubagotoka ase umuchubusungu Twin Towers asirirungo liya gatano na gatatu incho alirira bwire kibono. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeito nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende gensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green ubutambe gwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores
Stores igigotoka se nyumba ya Uhuru Complex iliyo mucungo busongo iywirangene duka ya Safaricom Mwigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iywire angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera se namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Boy Juakali Center neduka egokoneria ebitamba byokorosia echisovaset ebirogo byechisovaset begomba bwate chikapet chisanduki chamanna baguchira eskuru na boigo echokubekera chianga nigo babwate emeito yebirengo ao kurwa elia manna baguchira eskuru amarangeti ebitamba byokwara na kurarira babwate chichiko chiviber chokoroseria ebirogo na boigo chips chokoros chipillows echo ogorarira. Gagi. Umwana yo boy tikanda ngo ichibeza ntabwate muko lakini naikire taracha seito nanyorere mwapo ichi wakali hai bone ichibeza kwenda mpulingi go pulingi emeito ya bana bakuchere sukuru emeito yo konyora bana chisare kwa razangu ra duniani kaki oroje paka nabwate paka ebintombire bakoro kwa chiferi vete chikorozi ebirogo Diechigari. Hai! Kaki apa kusiba sepinga imore. Kaki imore. Hai! Inchu kaki mwezi tabatari. Ninchu goja moye binto kuruga mwapo ichi wakali. Hili, omuganga James yonkorogo. Kaki. Mbabwate chitandarua chokorosia ebirugo byechigari na boigo ebirugo bya leather. Gusechi sofa set cha leather. Gwetani abo nigo kubanyora babwate chi velvet. Echo oranyare koroseria ebirugo byao gusekende gyonsi origeti korosia. Nebintu nebyo. Mbabwate cha ase ebirengo ao manyiga nonya nechitandarua chokorosia chihema mbabwate kaibagotoka nigo bagotoka ange ne hotel ya Kisi Hotel katikati yo musikiti odaraja mbili na Uhuru Superstores barabari na Kisi Hotel gutaka kumanya bange na kugura kende gyonsi bakere ase enamba 0720688220 Boy Juakali Center inkyukanyete utaragura ebintu bya okuruoro Njempo Juakali Store na bariga ni mwesto kole biashara osobwamo ingotoka opposite Kisi Hotel na bariga ni mwesto Gagi genda mwapoi gagi nyasaye baba boli Juakali gagi egotoka alinsa tara chambiri gagi ligere libudango kuanete omusio mubihili gagi nariri gori kwa sarense ebintu nago lire gagi Boy Juakali hai hili gagi hili ngogongonya musio mubihili kuri tibintu muni mamba nigo bakwigura amatukonsi kuri nderi tukuri